Puréh peujampoh geumeukat kaya ureuëng Pidie. Sayue bak Samalanga. Beusoe meukat rugoe. Na ureuëng trok bak lôn ya peugah meunoe. Seubeuna jih tu, Allah Taala geuneuk peutrön Ka'bah i Aceh. Karab lôn neutrom ni nah. Toh keulompok nyang anti, nyang larang-larang bék seunang geutanyoe, bék peugét mulod lahé Rasulullah. Wahabi. Wahabi ngon syaitan sama cit, ngon Iblih sama. Keulompok nyoe baca Quran. Ya pai Quran 30 juz ya pai. Mupeue ayat, mupeue surat, meudom ayat. Paséh keudeh dari baca Quran. Tapi Quran nyang jibaca la yujawizu taraqiyahum. Quran nyang dibaca hana lewat kerongkongan, babah sagai. Bak babah Quran. Ya pai Quran, ibaca Quran. Tapi lé Rasulullah neupeugah, "Hum syirarul khalqi," nyoe sibrôk-brôk makhluk. "Wa ila rabbika farghab." Ya, bak farghab nyan. Nyan sinan makrifah, dah isyarah. Neubi Allah linto lôn beugalak sabe-sabe keu lôn. Neubi Allah sineung jih beugalak keu lôn. Insya Allah galak. Tapi dia muka beuteusenyum-senyum. Nyoe beugalak, dia tahu jih tabli, tadong teunumpang. Paléng galak. Lagée aneuk miet bunoe di Rajah Sawan, bai eu teungku nyan janggôt rumoh brak, aneuk mata keuteuhing. Igoe ka lhée buleuen hana geuseukat-seukat. Antai geucom keunong misée pih lagée seukat kawan. Paléng na galak aneuk miet keu tanyoe. إلا رحمة للعالمين. وقال في آية الأخرى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذرياتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ميسر يسر، اللهم يا مدبر دبر، اللهم يا مسهل سهل علينا يا الله بكل عسير، بجاه بشير النذير. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pujoe dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah Subhanahu wa Taala, Allah nyang ka neulimpahkan keupada geutanyoe beureumacam-macam rahmat dan nikmat. Seumoga geutanyoe meumandum di ateueh nikmat, di ateueh rahmat nyang ka neubi lé Allah keupada geutanyoe, heundaknya meunjadilah geutanyoe hamba-hamba nyang beusyukur. Seumoga Allah meulimpahkan rahmat dan seujahteura keupada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan sahabat beliau sekalian. Di likot nibak nyan, kata-kata keutakziman lôn tuan keupada gurée geutanyoe, abon pimpinan dayah nyoe beserta keuluwarga, keupada adik-adik, para santri, nyang mulia Teungku Keuchik, Teungku Imum dan Teungku Mukim, panitia Maulid, hadirin hadirat nyang ka beuhadir bak teumpat nyoe nyang ulôn tuan muliakan. Syukur alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe ka dapat beukumpul dalam dayah nyoe dalam rangka geutanyoe taadakan peringatan Maulid. Malah kon hanya bak geutanyoe 24 lah. Lhée pat acara malam nyoe. Mudah-mudahan duek geutanyoe, berkumpul geutanyoe dalam peukarangan, dalam lingkungan dayah nyoe, beuneutuléh lé malaikat sebagai amal tambahan geutanyoe, karena memang geutanyoe duek nyoe adalah sebagai salah saboh cara geutanyoe tacintai Nabi geutanyoe, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena neupeugah lé Rasulullah, hana sempurna iman geutanyoe. Nyan ingat mi. Hana sempurna iman geutanyoe, sehingga barô geukira geutanyoe ureuëng nyang sempurna iman. Rasulullah leubeh geutanyoe cintai daripada diri geutanyoe, daripada aneuëk geutanyoe, daripada peurumoh geutanyoe, daripada suami geutanyoe, daripada dua ibu bapak geutanyoe, daripada mandum manusia. Ubena manusia lam donya nyoe, sehingga trok bak dua ibu bapak geutanyoe, nyan lé geutanyoe neupeugah lé Rasulullah, beuleubeh tacintai keu Rasulullah ketimbang ureuëng nyan mamandum. Salah saboh geutanyoe tacintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu deungon taikot sunnah-sunnah Rasulullah. Taikot keuneubah-keuneubah Rasulullah. Salah saboh. Juga mantong teumasok geutanyoe cinta keu Rasulullah, yaitu na rasa geutanyoe berbahagia, geutanyoe rasa bergembira di ateueh keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue huköm geutanyoe beuna rasa geumbira, rasa bahagia di ateueh lahé Rasulullah? Dalam Al-Qur'an nyatakan lé Allah, "Qul bi fadlillahi." Katakan olehmu, hai Muhammad, "Bi fadlillahi," dengan karunia Allah, "wa rahmatihi," dan dengan rahmatnya Allah, "fabidzalika falyafrahu," maka dengan dua boh tanyoe, karunia Allah dan rahmat Allah, "falyafrahu," maka bergembiralah kamu. Nyan atanyoe keunan deungoe-deungoe bak media, almarhum, ka almarhum nyan, ureuëng tanyoe sinoe Teungku, ka tuwoe lôn Teungku. Ban mantong bingung. I Mudi geubeuet, silakan keu lôn, ka tuwoe lôn nan. Gampông aré. Oh, Teungku Mukhyar, keunan kheun ayat nyan. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Jadi, Allah neuyue beugeumbira geutanyoe. Deungon rahmat Allah, deungon karunia Allah, neupeurintah lé Allah geutanyoe beuna rasa geumbira. Teuma peue urusan ngon lahé Rasulullah? Itanyong lé gob. Meunyoe na itanyong, sabab hana teuntèe lé gob. Peue urusan ayat nyan, peue urusan ngon mulod? Ka hana geupeugah mulod sinan. Geupeugah deungon rahmat Allah, deungon karunia Allah. Hana geupeugah mulod gob. Dalam ayat nyang laén neupeugah lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus akan engkau, wahai Muhammad, illa rahmatan lil alamin, kamu kecuali menjadi rahmat bagi sekalian alam. Meunyoe meunan lahé Rasulullah nyoe jeuet keu rahmat. Peugah hai Muhammad bak umat, peugah hai Muhammad bak manusia deungon rahmat Allah, deungon karunia Allah, "Fabidzalika falyafrahu," maka dengan demikian karunia dan rahmat, bergembiralah kamu. Nyoe dasar dalil nyang lé ulama-ulama awai, lé Malik Muzaffar, lé Salahuddin Al-Ayyubi, sidroe panglima prang Islam, sehingga geuadakan maulid. Hadirin yang dirahmati Allah, 500 thon leubeh. Hah? Bèk salah lôn sang sekitar nyan. Baitul Muqaddis nyoe dikuasai lé teuntra salib. Ha, saudara. Jadi Al-Barzanji dan pengerjaan maulid nyoe keuh yang menghantarkan kemenangan Salahuddin Al-Ayyubi sehingga berhasil mengambil kembali Baitul Muqaddis daripada tangan kafir. Bèk dipengaruh. Maka hadirin yang dirahmati Allah, maken le ureueng peugah bid'ah, maken beuseumarak peugah mulod. Nyoe tablet droe nyoe i Pidie mulai nyoe. Malam padum malam, malam Ahad nyang ka u likot, ha? Lôn idéh Blang Pidie. Blang Pidie. Lôn peugah nyoe talo Blang Pidie, lheueh keu Pidie. Sebab idéh Blang Pidie memang ureueng Pidie nyang buka blang idéh. Ma ureueng geutanyoe Pidie man saboh nyan na. Eh? Man saboh nyan na nyang hayeue ureueng Pidie. Meukawen teutap ngon cara hana ngon goe. Eh? Ya, meukat jeuet i Pantai Labu, meukat i Idi, meukat teutap nyang meukawen teutap ngon aneuk apa droe, ya. Hana masalah nyan. Jadi, mi-mi meutuwah, seumaken le ureueng nyang peugah bid'ah, beurayeuk-rayeuk lom dah khanduri mulod. Bila peureulèe meuseu na di gampông Keutapang nyoe nyang peugah bid'ah, ya, cok idang-idang jak jok rumoh jih. Neu-eu ipajoh buhan. Sabab na ladôm ureueng hareuem khanduri, bid'ah khanduri hana bid'ah pajoh. Na sia. Na nyang ladôm bid'ah mulod. Tapi ceuramah mulod geujak, geutem isi. Alian teujoh amplop di geutueng. Amideh ma yatawalladu minal bid'ah, bid'atun. Peue mantong nyang teujadi daripada bid'ah, bid'ah. Meunyoe khanduri mulod bid'ah, jak ceuramah bak khanduri mulod pih bid'ah. Teurimong amplop bak khanduri, bak peue ceuramah khanduri mulod pih bid'ah. Rupanya meunyoe uroe nan hana bid'ah. Eh? Mungken bid'ah meunyoe di. Meunyoe le ka hana lé bid'ah kadang. Meunyoe lipéh kan jayéh bak mata. Lipéh amplop mungken jayéh bak mata. Ban na seudeukah meulimong juta, bid'ah-bid'ah iplueng lam pageue, nyan ban makhluk. Nyan ban makhluk akhé zameun. Maka ureueng geutanyoe gampông Aré nyoe, bèk that neudeungoe jih. Meunyoe na ijak keunoe bak droeneuh ngon bak Keutapang ngon Aré, ju alèh Aré lam ulèe pasoe. Han lôt Aré, raya that ulèe, neucok jih. Nyang awaknyan bèk neudeungoe. Bèk ilèe neudeungoe ngon punyueng, ngon punggong bèk neudeungoe. Nyan ban. Jadi, peringatan Maulid geutanyoe nyoe karena mengamalkan perintah Allah yang tercantum dalam Al-Quranul Karim. Bèk peugah-peugah geutanyoe hana dali, hana ayat, hana hadis. Hai GAM, hai, hai Wahabi, hai, bèk kapeugah boh mamplam gob hana. Reunong kah paneuk. Reunong paneuk. Watèe ka jutôp-jutôp pane na boh mamplam. Ci beupanyang reunong, kan sijai boh mamplam. Nyoe karena mata itupet, buta ipeugah hana mata uroe. Kita ka iteubiet roh seu-uem, iji hana. Hana mata uroe. Bèk meunan lah. Bèk kareuna geutanyoe gaki paneuk siblah ka tapeugah hana saré jalan aspal gob. Nyan nyang geutanyoe peugah maulid nyan. Karena mengamalkan perintah Allah dalam Al-Quranul Karim, maka di Aceh nyoe, zaman kesultanan jameun, ata geupeuwajéb lé raja. 3 buleuen 10 uroe masa khanuri mulod di Aceh. Nyan hadirin dirahmati Allah. Pakon sabe-sabe ho nyang lôn jak lôn ceukat ata nyoe? Sebab dakwah-dakwah yang membid'ahkan maulid sangat gencar. Awak nyoe rot media, rot media. Aneuk-aneuk geutanyoe nyoe nyang kuliah Banda Aceh icok, idoktrin, icuci otak. Sehingga le aneuk-aneuk Aceh inoe nyang terpengaruh deungon keulompok nyoe. Teuma ipeugah lé ureueng, teungku-teungku dayah peue han geupeutheun mulod teuma. Sebab meunyoe ka buleuen mulod nyan ka peuningkatan gizi. Hai, ka pike peue ka ureueng jameun? Ipike tanyoe dayah inoe lagèe jameun. Hai nyak, hai. Bukan teupeu lé keuh hai kamoe dayah, sie manok ka biasa, kon ayam potong, ayam kampung lom. Sie unta na teupajoh. Hana urusan nyan. Bèk ya pike, geutanyoe meunyoe hana mulod, sang-sang han tamah soe tu. Geutanyoe Aceh, kamoe dayah nyoe na hana payah pajoh bu droe, droe kalimah. Na nyang keulompok ureueng amai tarekat, ngon geumeurateb droe. Hana meuhubungan ata nyan. Jadi bèk kayét-kayét, ho nyang geujak, teungku dayah teutap peugah sunat mulod rupanya, ya. Nyak pré mabuet, hana, hai. Nyoe lawét nyoe gencar that dakwah, peukara peutabeue, peusesat, peubid'ah ureueng beuet bak kubu. Lôn ban-ban nyoe lôn jak u Meureudu. Na deungoe Teungku Faisal Hasan Sufi nyang karu ibeureunuen jameun. Lôn jak bak nyan. Karena saudara lôn nyan. Ata nyang syedara-syedara. Duek-duek peugah haba. Keusimpulan bak Teungku Faisal jeuet beuet bak kubu. Cuma gobnyan han jeuet ya, tueng upah. Ka ilôn hana lôn tanyong, hana lôn peugah tueng upah. Lôn tanyong bak droen beuet bak kubu jeuet, jeuet. Masalah tueng upah jai bak laén lom. Hadirin yang dirahmati Allah, tabaca Quran beuranggapan jeuet. Hana meucéh bak kubu, cam u pih jeuet cit. Nyang bèk lam umpung manok. Nyang bèk lam WC. Jadi peue trang masalah teuma. Nyoe peumahaman-peumahaman lagèe nyoe pih ka meurajalela di Aceh. Maka apabila aneuk geutanyoe nyang ubé-ubé noe nyoe hana tapasoe akidah Ahlussunnah wal Jamaah, ukeue meuramah aneuk geutanyoe. Meuramah aneuk geutanyoe. Maka peureulèe tapeugöt maulid nyoe, sebab nyoe memang peurintah Allah, neuyue beugeumbira lé Allah. Keugeumbiraan geutanyoe luar biasa, trok bak lampu klak nyoe. Hah? Keulagak that nyoe. Nyoe bèk pike nyan, nyoe geutanyoe ka hana urusan ngon Natal. Hah? Bèk ya peugah nyan kon ka lagèe awak sambot Natal. Keubeutulan meusigoe pun dah urusan teuma. Cuma geutanyoe jeuet ucap seulamat Natal, han. Meunyoe neutanyong bak lôn, han jeuet kheun seulamat Natal. Meunyoe Natal nyan tamaksud lahé Nabi Isa daripada Siti Maryam, jeuet. Tapi meunyoe Natal nyoe lahé Nabi Isa sebagai aneuk Allah, murtad geutanyoe. Maka bèk maén-maén lôn nan. Hana seuseulamat Natal bak geutanyoe. Bèk treuk ka luwah that wawasan, Ha? Sikula i luwa nanggroe, watèe woe ka peugah jeuet hana peue-peue seulamat Natal. Hanjeuet. Ureueng Aceh jameun hai Teungku meutuwah keu kafé, anti abéh. Nyang keujeuet pakon Aceh han hase dikuasai lé Belanda. Karena ureueng Aceh nyoe nyang peutama ilèe kompak. Ateueh nama takafé, bèk ilèe geu rupa hai, meubulèe hai, meuku keunan kheun basa Aceh. Meubulèe hai meukalon. Ilôn cerita hai geutanyoe gohlom lahé di masa nyan, goh. Ureueng geutanyoe Aceh jameun. Geureumpok kaleng, kaleng keju, dalam keju. Keju nyoe ka ipajoh ngon ruti lé Belanda. Geucok lé ureueng Aceh geutek-tek. Peue nyang utak kafé geupeugah. Utak. Padahai keju. Karena nyan ata Belanda, utak kafé geutak-tak. Anco geutek-tek. Geutak seunang geuh. Pakon seunang geuh? Ka lheueh kutak-tak utak kafé. Padahai keju nyang ban anti keu kafé ureueng. Maka fanatik terhadap agama adalah benteng terakhir untuk mempertahankan agama. Sekitar tahun 80-an jameun. Mungkin Abon teuingat. I Lhokseumawe, kanto catatan sipil itot lé ureueng. Pakon itot? Karena watèe keuneuk jak peugöt KTP, karena formulir taisi nyan brosur jih. Nama, titik-titik. Tanggal, teumpat tanggal lahé, titik-titik. Hah? Agama, ka ituléh lé awaknyan. Agama Islam, hah? Kristen, Hindu, Buddha. Tinggai takolom salah saboh nyan. Geubeudôh ureueng geutanyoe, geutot kanto nyan. Keupeue ka jak kanto? Ka iteupeue geutanyoe Islam. Nyan ka jak tuléh, ya. Nyoe cit neuk peukafé geutanyoe nyoe. Ha. Nyoe cit neuk peukafé geutanyoe. Ka iteupeue geutanyoe Aceh Islam, peue jak tuléh Hindu, Buddha, Kristen. Hai, geuseumiké lôn nyoe kanto-kanto geutot. Nan peumahaman watèe nyan kiban tapeugah teuma. Lagèe masa konflik di awak geutanyoe, hana itu'oh beda marinir ngon maritim. Ma marinir, maritim, ma maritim itakat. Awak geutanyoe kiban tapeugah teuma. Hai kon marinir nyang maritim, jih cit. Nyan fanatik, Teungku. Maka Belanda hai seumiké keu jajah Aceh. Watèe ka talo ureueng Aceh ureueng agam geubeudôh ureueng inong. Geubeudôh ureueng inong lawan Belanda. Masa konflik laén lom awak inong meucewek ngon awaknyan. Ladôm jak sinyok droe ijak keunan bak pos. Poh 5 ka lheueh boh cilak-cilak, ka lheueh boh budak-budak, ka keunan bak pos. Watèe keumong pruet geupeugah diperkosa, padahai ka tajok. Ka meusaho asai deuk ngon ureueng cret na. Masa Belanda, geulawan Belanda, Teungku. Dan di donya nyoe hana jenderal nyang inong, hana panglima prang nyang inong, di Aceh phon. Nyan meunyoe na deungoe seujarah Cut Mutia. Cut Mutia Matang Kuli kan? Hah? Matang Kuli. Gobnyan geubeuet bak Teungku Chik di Paya Bakong. Nyan gurèe geuh. Gurèe geubeuet, gurèe geumeurunoe èleumèe bela diri. Ilôn han teupeue gampông arèe nyoe peue na ureueng inong nyang jeuet bela diri. Neujok aneuk keudeh bak lôn nyang lôn peurunoe. Bak lôn na aneuk miet lôn lé jok ubeuet keudeh u Jawa. Aneuk inong jago bela diri. Meunyoe 10 aneuk bata nyang pasé karate, itu keurupuk. Jadi watèe neuteupeue lé Cut Mutia, Teungku Chik di Paya Bakong ka syahid, meungamuk gobnyan. Meungamuk geumuprang ngon Beulanda sampai bak teumpat syahid inoe, bak makam gobnyan. Cut Mutia ka syahid, Beulanda pih le nyang teupat urat ruweueng jih. Pideueng nyang na bak jaroe Cut Mutia han lheueh-lheueh. Han, itarek han lheueh. Sehingga dudoe ikoh. Ikoh jaroe nyan. Reuncana jih, ineuk koh takue, ineuk puwoe ulèe Beulanda, ineuk peugöt peunelitian. Ineuk pareksa kiban model utak ureueng inong Aceh nyoe. Singoh beungoh ban ijak, bak makam Po Cut Mutia nyoe ka itôb lé kamu. Meunyoe neujak inoe bak makam Teungku Chik Paya Bakong, meukamu cit. Itôb lé kamu. Nyan ban ureueng inong jameun nunggu. Anti kepada kafé. Geulawan kafé. Kon hanya ureueng agam mantong, trok bak ureueng inong. Maka ureueng chik lôn banmandum, nyan kafé Beulanda. Nyoe inoe ka kafé saboh bagoe teuk. Didik aneuk-aneuk Aceh. Peurunoe aneuk-aneuk geutanyoe nyoe beucinta keu agama, beucinta keu Rasulullah, supaya agama Islam nyoe kekal di Aceh. Apabila meunyoe hanya sekadar tarayakan maulid, dayah na, aneuk hana tajok bak dayah, meuseujid rayeuk-rayeuk that tapeugöt, aneuk hana tabi peundidikan agama, nyoe bèk salah. Keujadian nyang ka lheueh teujadi bak nanggroe gob, di Spanyol, di Cordova, masjid jadikan gereja. Di Turki, alhamdulillah, inoe ka icok keumbali masjid nyan. Hana mustahil akan teujadi di Aceh. Di Amerika, di Inggris, di Australia, gereja ipeubloe uroe nyoe. Pakon ipeubloe gereja, awak Kristen nyan hana lé jak bak gereja. Hai bayeue pajak, hai bayeue listrik. Di Australia, salah sidroe tokoh geutanyoe, alumni Dayah Muli, menjadi imam, yaitu Khalidi Yakub, Bang Khalidin, alumni Mudi jameun. Ureueng nyan peusaho péng nunggu, bloe gereja. Lôn ya, lôn dukong meubalek di Aceh singoh. Dukong ureueng Aceh hana tapasoe iman keupada aneuk, nyang na tameubangga-bangga ngon peugöt meuseujid, dukong ipeubloe meuseujid lé awak lé keu awak Kristen nyoe. Maka meuseujid pih tapeugöt. Ureueng nyang geuturi meuseujid, beucinta keu meuseujid pih tapeugöt cit. Maka dari ubit tadidik aneuk. Membina watak seorang anak mulai dari kecil. Nyoe aneuk droe nyang mantong ubit-ubit ho neuarahkan. Meunyoe keu meukat hana payah arahkan meunyoe darah Pidie. Meunyoe ureuëng Pidie hana peue arahkan meunyoe keu meukat, cit jeuet insya Allah. Puréh peucampoh jeuet meukat kaya. Ilôn lôn akui meunyoe na. Puréh peucampoh keu meukat kaya ureuëng Pidie. Tayue bak Samalanga, busoe meukat rugoe. Hai busoe tameukat kiban rugoe, puéh susot, han susot tapi rugoe cit. Maka kami di Banda Aceh, awai payah that ibi sewa keudè keu ureuëng Pidie. Bèk lé bi sewa, meumeukat bak kaki limong ibi. Payah ibi. Nyan phôi meukat ideueng plastik. Nah. Meukat bawang, capli, nah. Nyan ka isewa. Nah. Padub thon isewa nyan ka keu awaknyan. Tinggai peugah aju, soe lakèe sewa keudè droe keuh. Awak Pidie nyang peuleuheun keuh. Hah? Peuleuheun keuh. Ya ureuëng. Meunyoe keu meukat, insya Allah ureuëng Pidie. Buet beureukat, buet meukat. Buet Rasulullah. Adak hana neupeurunoe jeuet jih. Jeuet. Tapi nyang payah neupumpa babeh hai mi meutuwah keu aneuk neuh agama. Pakon lôn peugah agama, kareuna geutanyoe nyoe udeb bak binéh dajeue. Geutanyoe nyoe udeb bak binéh kiamat. Geutanyoe tarumpok rasakan nikmat iman dan Islam. Nyoe adalah beureukat peujuangan para indatu-indatu geutanyoe. Tameulakée bak Allah. Islam nyang uroe nyoe ka beusemi di dalam dada geutanyoe. Beubeusemi dalam dada zuriet-zuriet aneuk geutanyoe sehingga neuteun Imam Mahdi singoh. Ngon peue tapeuudeb Islam? Wa bil ilmi hayatul Islam. Ngon iéleumé udeb Islam. Islam nyoe ibarat tuboh. Iéleumé ibarat nyawöng. Tuboh nyang na nyawöng, tuboh nyan udeb. Tuboh manakala hana nyawöng nyan kon tuboh, tapi nyan bangkai. Allah Subhanahu wa Taala, Rasulullah hana neubutuhkan bangkai-bangkai Islam. Nyang neubutuhkan lé Allah, nyang neubutuhkan lé Rasulullah adalah Islam nyang bernyawa. Maka nyawöng daripada Islam yaitu agama, yaitu ilmu pendidikan. Nyang peurtama agama beumantap, nyang keudua laén-laén meurunoe. Jak sikula beumanyang-manyang. Le that nikmat nyang neubi lé Allah. Sumber daya alam meulimpah di Aceh. Apabila aneuk Aceh hana carông, sehingga nikmat nyoe dimanfaatkan lé gob singoh. Tetapi nyang pokok agama ilée. Maka inoe peurunoe masalah, na bun bubuk masalah keu ureuëng nyoe. Ya, nyan beuet mi. Beuet masalah. Afai. Sifeuet 20 peuafai keu aneuk miet. Nyan adalah sebagai pondomen. Pakon lôn peugah payah neupeubeuet sifeuet 20? Karena u Aceh inoe ka itamong tauhid-tauhid nyang hana jelas. Inoe salah saboh sifeuet nyang wajéb bak Allah, mukhalafatuhu lil hawadis. Berbeda Allah dengan makhluk. Dalam pandangan akidah geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, Allah hana sama ngon makhluk. Tapi na keulompok Islam nyang uroe nyoe peugah Allah Taala meujaroe, Allah Taala meugaki, Allah Taala rayeuk 30 meter rayeuk. Beureukat keuh hantom neudeungoe droeneuh nyan. Karab maté barô tadeungoe nyan. 30 meter rayeuk Allah. Seupeureulhèe malam geutreun keunoe bumoe. Nyoe tauhid-tauhid nyoe nyang ipeurunoe lé gob bak sikula-sikula. Maka sigohlom iteubiet u luwa, aneuk geutanyoe beuka tapeumantap ata nyoe lé. Jadi, lahé Rasulullah nyoe untuk neupeurunoe tauhid. Sabab ureuëng jahiliyah nyoe, bèk tapike bangai kon. Bèk tapike jahiliyah nyoe hai toh beda Bireuen ngon Beureunuen kon. Bèk tapike jahiliyah nyoe hai toh beda Marinir ngon Maritim kon. Jahiliyah nyoe ureuëng ka cerdas, ka carông meunurot bak masa nyan. Tapi nyang sangat dangkal dari ureuëng jahiliyah nyoe adalah akidah. Iktikeuet. Karena 500 thon leubeh antara Nabiullah Isa deungon Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Nabi Allah Isa gohlom wafeuet. Ka neupeuék u langét. Dalam akidah awak Kristen, Nabi Allah Isa ka wafeuet. Dalam akidah awak Kristen, Nabi Isa nyoe aneuk Tuhan. Dalam akidah geutanyoe ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah umat Islam, Nabi Allah Isa nyoe hamba Allah dan Rasul Allah. 500 thon leubeh, Teungku, antara Nabi Isa deungon Nabi Muhammad. Kosong, hana nabi. Sehingga zameun nyan geupeugah zameun fatarah. Na sidroe sahabat Rasulullah nyang nan gobnyan Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi nyoe sidroe aneuk tokoh bak saboh gampông. Gobnyan ureuëng beuragama Majusi. Nyan Salman Al-Farisi. Agama Majusi, agama seumah apui. Lé ayah gobnyan pimpinan gampông, keuchik lah meunyoe bak geutanyoe. Dari le-le aneuk geuh nyang paleng sayang keu Salman Al-Farisi. Sehingga han geubi jak saho. Geukurong lam rumoh, han jeuet jak saho. Bak saboh uroe lé yah Salman Al-Farisi nyoe, geupeugöt rumoh, geupeurbaiki rumoh geuh. Geupeurintah aneuk geuh Salman Al-Farisi geuyue jak bak teumpat usaha, bak teumpat peugöt ruti, bak pabrik ruti. Hana geurumpok peugah bak aneuk geuh, "Hai Salman, kajak siat mantong, lé nyan kawoe aju," hana geurumpok peugah ata nyan. Beurangkat Salman, lam peurjalanan Salman Al-Farisi geuneuk jak bak teumpat usaha ayah geuh pabrik ruti, geudeungoe suara ureuëng dalam gereja teungoh ibadat. Geutamong Salman Al-Farisi lam gereja nyan. Geukalon. Oh, meunan göt that lagoe ibadat nyoe. Sehingga ka malam gohlom geuwoe lé Salman Al-Farisi, gadôh lam gereja nyan. Geutanyong bak ureuëng lam gereja nyan, "Peue agama nyoe?" "Oh, nyoe agama Nasrani." "Pat teuka agama nyoe?" "Di nanggroe Syam." Ureuëng nanggroe Syam. Soe nyang ba keunoe? Ureuëng nanggroe Syam. Pajan na geujak lom ureuëng nyan? Meunyoe na geujak, neubi thée bak lôn. Ka larot malam Salman Al-Farisi barô geuwoe u rumoh geuh. Antai geuwoe u rumoh geutanyong lé yah geuh, "Hai pakon teulat that kawoe, ho kajak?" "Alah ayah meutuwah, lôn tamong bak gereja bunoe. Lôn kalon sang gét agama awaknyan ngon agama geutanyoe." "Oh, bék kapeugah-peugah nyan Salman. Ka keunong peungeut kah nyan ka paloe kah. Leubeh gét agama nenek moyang geutanyoe ngon awaknyan." "Han ayah, leubeh paih awaknyan." Beungéh yah geuh, geuranté tu. Le that peue kapeugah. Ka teupeungaruh kah. Geukurong sehingga hanjeuet jak saho. Óh dudoe trok cit beurita bak Salman. Na ureuëng jak peugah-peugah bahwa ureuëng dari nanggroe Syam ka trok. Aléh kiban cara Salman Al-Farisi geuplueng. Geuplueng dari rumoh, geugabong gobnyan ngon awak nanggroe, ngon awak nyang meukat nyan, sehingga geujak u nanggroe Syam. Trok u nanggroe Syam, geutanyong, "Soe sinoe nyang na peundeta nyang paleng top?" Ipeutunyok, "Nyoe keunoe neujak." Salman Al-Farisi ka keu sajan peundeta nyan. Geukalon keuadaan peundeta, rahib. Jadi rahib nyoe jak ceuramah man saboh nyan. Jak pidato man saboh nyan, meungajak ureuëng untuk meuseudeukah. Seudeukah nyan hana geubagi keu gob. Sehingga na tujoh boh peuti. Péng méuh, péng pirak, dirham ngon dinar. Hana geubi keu gob. Hana treb meumaté treuk peundeta nyoe. Maté peundeta nyoe, ka meusaho ureuëng keuneuk jak keubumikan. Geukheun lé Salman Al-Farisi, "Hai, bék katanom ilée. Nyoe cukôp paléh maté nyoe." "Pat neuteupeue droen paléh?" "Kuteupeue cit." "Peue bukti paléh?" "Hai, ipat tujoh boh putoe méuh. Méuh ngon pirak ipat. Nyan nyang peugah bak awak droe neuyue meukhandum meuseudeukah jih meulimong tajok keu gob. Mandum keudroe kubah. Hana jok keu fakir miskin." Sehingga beungéh jamaah watée nyan, jamaah Kristen nyan. Hana itanom. Icok peundeta nyoe isalib. Isalib, irom ngon batée. Ijok keu binatang lé dudoe. Óh lheueh nyan, óh lheueh maté peundeta nyoe geulantiklah peundeta nyang barô. Nyoe bak geutanyoe meuci. Udeb Salman Al-Farisi ngon peundeta nyang barô nyoe, ngon imum syik barô. Gét that nyoe. Bak saboh lom neukheun lé Salman Al-Farisi. Meunyoe bak geutanyoe hai Teungku Imum Syik, abu lah bak geutanyoe. Sang bak adat awai droen beurangkat ngon lôn. Awai droen hadap Allah ngon lôn. Nyoe maté, meunyoe hana lé droen ho lôn jak ilôn. Geujaweueb lé peundeta nyan, "Hai aneuëk meutuwah, susah that tamita peundeta inoe nyang jujur, nyang le cit ipeubloe agama deumi untuk dunia. Beutah meunan cit tajak, na sidroe sahabat lôn di Mosul." Hana treb lé nyan ka meuninggai nyan peundeta nyan. Geujak u Mosul. Hana treb i Mosul lagée nyan cit. Geukheun bak peundeta geuh nyan nyang na di Mosul. Hai gurée, meupaksa geutanyoe, sang bak adat awai droeneuh woe bak Allah ngon lôn. Meunyoe hana lé droeneuh pat lôn meurunoe agama. Geujaweueb lé peundeta nyan lom, "Hai aneuk meutuwah, hana lé peundeta nyang göt. Cit ka imeukat agama." Hah? Nyoe bak geutanyoe inoe peugöt dayah, bui urusan mita péng, tapike ibadat, rupanya hareukat. Hah? Hareukat. Tapike nyoe keu ibadat, peugöt dayah, rupanya keu hareukat inan. Taci jak. Na saboh gampông lé Asbahan ka tuwoe lôn sang. Na sidroe ngon lôn nyang mantong komit istiqamah dalam menjalankan agama. Beurangkatlah Salman keunan. Sehingga geuduek sinan treb, geuduek. Geubeuteurnak, geupeulara kaméng, geupeulara leumo. Óh dudoe geukheun bak gurée geuh nyan, "Peundeta, bak adat sang awai droeneuh jak woe beurangkat bak meuhadab Allah ngon lôn. Nyoe hana lé lôn, hana lé droeneuh ho lôn jak lôn." Geujaweueb lé gurée Salman Al-Farisi, "Hai aneuk meutuwah, hana peue tajak lé. Hana lé peundeta nyang göt. Dan nyoe ka trok masa." Nyoe bak peundeta Roma, u Roma, u Roma geujak. Nyoe ka trok masa ka lahé Nabi akhé zamon. Gobnyan di nanggroe Yasrib. Nanggroe nyan diapét lé dua boh gunong. Tanda nyan Nabi akhé zamon, nyang peurtama, meunyoe tajok seudeukah, han geutueng. Meunyoe tajok hadiah, geutueng. Nyang keudua, bak bahô meutuléh, meucap, meustempel Nabi akhé zamon. Meurumpoklah rombongan nyang keuneuk woe Madinah dari Roma. Lé Salman neupeugah, "Hai, neuba lôn siat u nanggroe droen. Nyoe pat kaméng lôn, nyoe pat leumo lôn, nyoe pat binatang teunak lôn, nicok keudroe keudéh mandum." Icok. Dalam perjalanan, Yahudi nyoe. Awak Yahudi nyoe jih péng nyan kon Tuhan. Méuh Tuhan ipeugöt keu méuh. Keu apa? Méuh ipeugöt keu Tuhan. Sehingga Salman Al-Farisi nyoe dijadikan sebagai budak. Ipeubloe. Ka ipeugöt keu budak kan. Lam ka ipeugöt budak sehingga ipuwoe Salman Al-Farisi nyoe trok u Madinah secara ringkas. Gobnyan ka jeuet keu budak gob, geusinget-singet punyueng geuh. Sehingga paih trok meurumpok ngon sidroe ureueng inong. Soe nyang meurumpok sidroe ureueng inong? Ureueng nyang ka dijadi, apa, Yahudi bunoe nyang ka jadikan Salman nyoe sebagai budak. Di ureueng inong nyoe geuniak bloe lam budak nyan. Sebab hana lé reuncana geuneuk peulara, hana reuncana lé geupula gandom, geuneuk pula kurma. Itanyong lé Yahudi nyoe bak ureueng inong nyoe, "Peue na beurita lawét nyoe? Ilôn ka treb hana sinoe, barokon nanggroe Syam. Na beurita sibuleuen nyang ka u likot." "Peue teuma beurita?" "Na ureueng-ureueng nyoe ka geujak bai'ah droe ngon sidroe ureueng agam. Nyang geupeugah nyan nabi akhé zamon. Nyang lé ureueng agam nyan lé nabi akhé zamon nyan geupeugah hana beda ureueng putéh ngon ureueng itam. Hana beda antara lamiet ngon ureueng meurdehka. Ikheun lé Yahudi nyan, "Oh, mé bahaya nyang ureuëng agam." Bahaya nyang geuseubut hana lé tajeuet tamong bisnis lamiet di geutanyoe. Lamiet kan jeuet peubloe-peubloe. Nyan ka bahaya. Salman Al-Farisi geugrob ateueh keulidée geutanyong, "Hai, soe nyan Rasulullah?" Gobnyan ka geupeugah lé gurée ka lahé Rasulullah. Itampa lé Yahudi, "Hai, kajak horot keujak lé." Macam-macam tu. Ka keunong tampa Salman Al-Farisi. Hadirin yang dirahmati Allah, Salman Al-Farisi nyoe neusingat punyueng, neusingat punyueng, neusingat punyueng, sehingga jelas titik di mana keberadaan Rasulullah. Neujak bak Rasulullah. Nyang peutama watée trok bak Rasulullah neujok seudeukah lé Salman. "Ya Rasulullah, ilôn na useuha bacut. Neuteurimong nyoe seudeukah lôn keu beureukat hareuta lôn." Han teurimong Rasulullah. Han teurimong. Nyang keujeuet ladôm Habib ka han teurimong seudeukah ka? Neuci jok keu Habib, nyoe peugah seudeukah han teurimong. Ya. Hana treb nibak nyan geujak lom Salman bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, nyoe pat hadiah lôn. Neuteurimong." Neujok keu sahabat. Dua boh ka meurumpok saboh tanda ilée. Meunyoe seudeukah han geuteurimong, meunyoe hadiah geuteurimong. Saboh treuk tanda meutuléh bak bahô. Nabi akhé zamon kiban cara ta-eu geutanyan. Bak saboh uroe óh lheueh peumakaman sidroe sahabat Rasulullah di Baqi', Rasulullah neuduek bak binéh kubu, Salman geudong ilikot. Geudong ilikot. Geuneuyue suet bajée Rasulullah hana mungken. Tapi keupingin Salman geuneubuktikan saboh treuk. Rupanya watée Salman na di likot Rasulullah, Rasulullah neumuphom. Neumuphom peue teuma maksud Salman, cap neubuka bajée, neubuka bahô. Meutuléh laju. Khatimin nubu, apa? Nabi keuseuleueh. Watée geukalon bak bahô Nabi meutuléh Nabi akhé zamon nyan, Salman geupeuluk tuboh Rasulullah. "Ya Muhammad, lôn ateueh agama droeneuh uroe nyoe. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Iteupeue lé Yahudi nyoe ka bahaya, ka bahaya lamiet nyoe. Ka itamong Islam. Peugah lé Rasulullah, "Salman, gata nyak bebas, tanyong bak majikan padub teubusan." Geutanyong lé Salman, "Teubusan nyang peurtama pula bak keuruma 300 bak. Nyang keudua jok péng méuh 340 dinar, 340 dinar nyang keudua." Neulapor lé Salman bak Rasulullah. Sehingga lé Rasulullah neupeugah bak sahabat, "Tolong bantu-bantu Salman." Kueh ruek mandum, "Salman, gata kueh ruek." Sahabat-sahabat laén kan bantu Salman kueh ruek. Kueh ruek. 300 boh ruek kueh. Sibak sagai bak keuruma nyang na geupula keudroe lé Salman. 299 bak neupula lé Rasulullah. Ubé na bak keuruma mandum udeb, sibak nyang na maté, nyang neupula lé Salman. Nyan adalah asal usul kurma Nabi. Nan deungoe-deungoe. Karena kurma Nabi nyang tajak Madinah, nyan asal usul jih. Óh lheueh nyan 40 lé 400 lé keudua lom. Pék meuh. Pat tacok lom. Seucara keubeutulan na ureuëng jak jok meuh na ubé boh manok bak Rasulullah. Watée jak jok meuh lé ureuëng bak Rasulullah, neupeuduek bak lidah nyan. Ya? Neupeuduek meunan, hana teuoh lé awak. Nyang keujeuet ladôm teungku watée tajak u kasé beucancing ka peuduek-peuduek bak lidah. Mungken geucok tafaôi lagée Rasulullah, peuduek meuh bak lidah. Salman, cok meuh nyoe, jak jok keu majikan gata. Sehingga geubeudôh Salman geujak jok. Hadirin dirahmati Allah, jadi pendeta Kristen yang na di Roma menyampaikan kepada Salman Al-Farisi bahwa ka lahé Nabi akhé zaman. Dari gobnyan ureuëng peunyeumbah api, kemudian jeuet keu ureuëng Kristen, kemudian jeuet keu ureuëng Islam. U Madinah geujak. Madinah. Sehingga Salman nyoe neuanggap lé Rasulullah sebagai keluarga, ahlul bait. Salman minna ahlul bait. Neuanggap keluarga Rasulullah. Maka hadirin yang dirahmati Allah, syukur that geutanyoe ureuëng Aceh nyoe hana payah berjuang untuk mita iman lagée perjuangan Salman. Tinggai tapupuk, tabina, tarawat beugét iman nyang kana nyoe. Nyan Madinah. Sigohlom Rasulullah neuhijrah Madinah, kon Madinah nan, Yasrib. Yasrib. Lahé di Meukah, 12 Rabiul Awal, thon gajah. Watée malam lahé Rasulullah, apui nyang seulalu diseumah, nyang meureutôh-reutôh thon ka iseumah lé kafé Majusi, padam. Ubena patong nyang na bak Ka'bah, ancô. Jadi treb na patong hinan lam Baitullah. Treb. Sebab pakon? Sebab kosong iman. Kosong nabi. Ureuëng beragama ladôm mantong komitmen ngon agama, apa? Agama nyang neubri lé Nabi Isa. Tapi nyang lé pendeta nyoe, pendeta nyang peugah bak Salman, ka jeuet jak umat, ka jeuet tajak bak saboh nanggroe keudeh, nanggroe nyan diapet lé dua boh gunong. Nabi akhé zaman kana, agama nabi nyan agama Nabi Ibrahim. Eh? Nabi Ibrahim kan Islam cit. Nyan hadirin dirahmati Allah. Nyan seukilas seujarah. Bék hana teupat, pat asal usul kurma Nabi. Kurma Nabi, yaitu kurma nyang proses sehingga neupula lé Nabi nyan karena untuk sebagai tebusan terhadap untuk peumerdeka Salman Al-Farisi. Lahé Rasulullah Nabi geutanyoe di Meukah, wajéb na itikeuet nyan. Wajéb. Dan Meukah nyan nanggroe mulia. Pakon lôn peugah lagée nyan, Teungku? Sabab inoe na ureuëng geutanyoe Aceh ka lewat fanatik keu Aceh. Ilôn ka hana galak lôn lé. Na ureuëng trok bak lôn jak peugah meunoe. Seubeuna jih tu, Allah Taala keuneuk peutreun Ka'bah di Aceh. Karab lôn neutrom ni lah. Teuma han sép teumpat, ubit that. Maka geupeutreun di Meukah. Nyan keuh ék dalih ata nyan deh. Seubeuna jih Allah Taala neuk peutreun Ka'bah di Aceh. Teuma di Aceh ubit that teumpat mah jeuet geupeurayeuk. Nyan meunoe, ie meulumpoe teungoh iplueng. Ka ie meulumpoe iplueng. Meunyoe tanyong bak lôn pungo cit, walaupun warah tapi pungo. Hai geutanyoe beucinta keu Aceh teuh. Keu nanggroe beucinta, tapi bèk trok tingkat nyan. Bèk sang-sang leumeh Allah Taala. Nyang ka leumeh Allah Taala. Hana meunan, Teungku. Nanggroe nyang beureukat cit Meukah, Madinah, Baitul Muqaddis. Lhèe boh meuseujid di donya nyoe, meunyoe tameukaôi wajéb keunan tapeuglah. Neubi Allah beupuléh sakét lôn, lôn seumayang sunat hajat dua rakaat di Masjid Baitul Muqaddis, han jijak ho laén. Neubi Allah beuseuhat lôn, beupuléh lôn, lôn seumayang sunat hajat dua rakaat bak Masjid Raya Baiturrahman, bak Masjid Gampông Arè jeuet peuglah. Sama cit. Sama Masjid Gampông Arè ngon Masjid Baiturrahman. Nyang na beda lhèe boh masjid. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Baitul Muqaddis. Nyan nyang na beda. Beureukat that Meukah nyoe. 2/3 tanoh Meukah nyoe milék Siti Khadijah. Nyan hai mi meutuwah. 2/3 dari luwah Madinah, Meukah nyan milék Siti Khadijah. Siti Khadijah sidroe ureueng inong nyang kaya raya. Kon kaya ubeut, kaya raya, nyoe kaya ubeut. Sidroe hartawan, sidroe bangsawan, sidroe wanita dermawan. Ureueng terpandang Siti Khadijah nyoe. Kan ngon Rasulullah po linto keu, Rasulullah keu lhèe. Le that ureueng nyang galak keu Siti Khadijah. Tapi hana tem Khadijah. Hana tem. Nyang mungken menjadi contoh keu geutanyoe mi nyang inong-inong nyoe. 2/3 buet tanoh di Meukah milék Khadijah. Watèe sakét Siti Khadijah keuneuk wafeuet, peue na tinggai? Hana tinggai sapeue. Saboh bajèe nyang na bak tuboh meutempé 83 pat. Na inoe ureueng inong nyang bajèe meutempé 83 pat. Meupeurumoh lôn hana. Ilôn nyang peugah bak droen peurumoh lôn pih hana cit lagèe nyan. Han tateubiet soe lé bajèe lé geutanyoe 83 meutempé. Neukheun lé Siti Khadijah bak Fatimah, bak aneuk. Aneuk meutuwah. Putri lôn Fatimah, bak lôn punyueng-punyueng lôn keuneuk wafeuet. Lôn keuneuk meuhadab Allah. Fatimah, lakèe siat bak ayah droeneuh, bak abi droeneuh, bak Rasulullah. Adak jeuet beuneujok lé Rasulullah ija nyang neulimbot watèe lheueh neuteurimong wahyu. Ija nyan beuneubi lé Rasulullah keu kafan lôn. Hana lé sapeue na. Nyan beda ngon peurumoh geutanyoe, Teungku. Antée maté jih, na ikubah bajée meulhée boh mari. Na silap cingklat meudua boh guni. Na plôk lip inan meudua boh umpang baja. Hah? Na kacamata meu-15 lusen, na nyang kacamata keu kacamata meulah. Hah? Na nyang meujangak ukeue. Hah? Na tas tejek meu-50 lusen sapo. Hai kiban tapeugah teuma peurumoh geutanyoe. Nyoe minggu nyoe na ureuëng meukawen, nyan hanjeuet sôk lé bajée beubajée barô. Minggu keue peue na hanjeuet sôk bajée nyang ka lheueh barosa, beubajée barô laén lom. Silap lagée nyan cit. Bah ilée tapeugah nyang meutampai-tampai. Cit hana, hana nyan cit hana. Silop-silop cingklet. Yum pakaian geutanyoe pih, subhanallah, ilôn na peunah lôn tanyong bak sidroe peujabat. Tapi hana jipeugah nan. Hai, Neuci peugah bak lôn, nyang padub yum sipatu. Hai peugah-peugah. Hana na jeuet peugah, treuk kan nyang peugah lam ceuramah. Pane na lôn peugah nyang dudoe meutai lôn kan bangga lôn. Hana treb baroe boh padub ilée tanyoe. Nyoe sipatu nyoe 25 juta yum. 25 juta. Eh? Lôn ma, lôn geusu-geusu lôn. Hai 25 juta. Meutanyoe 25 juta bukan saboh meurumpok kan? Eh? Mungken meu'èk 20 thon sôk mantong na, tabloe jih meudua boh gudang. 25 juta. Taloe kieng padub. Nyoe 15. Oh, men. Malu dalam hana nyang padub. Eh, geutanyoe ka hai tapike pakaian nunggu. Di inong di peurumoh geutanyoe. BH mantong kadang yum 15 juta. Luweue kolor yum 20 juta. Pula galak that. Keucuali nyang teutatôh geuntot bèk hieng, han teutatôh luweue kolor nyan han mubèk. Oh, nyan ho. Nyoe yum luweue dalam geutanyoe 25 juta. Oh, tatôh geuntot 5 meter keudeh mubèk. Ingat, kiban Siti Khadijah watèe keuneuk wafeuet. Nyoe salah saboh hikmah tapeugah mulod taingat tanyoe, maka bèk brat-brat that. Ilôn, nyoe ka lôn peugah keu kabinet ilôn. Teungku Abi Samalanga. Teumpat kuburan Samalanga, likot masjid. Kabinet ilôn. Hana lôn pat kalon bi ilôn. Hana lôn pat kalon kabinet ilôn. Sebab meuninggai kabinet ilôn gohlom lahé ilôn. Kuburan likot dayah Samalanga idéh. Neucerita lé mi ilôn. Antée na ureueng jak jok ija krông, nyan siminggu nyan tujoh krak ureueng jak jok. Hadiah. Man tujoh krak nyan pinggang laju. Lheueh pinggang, jok keu gob. Ka trok ureueng jak lakèe Teungku Abi, keu beureukat Teungku Abi jok keu lôn, jok ju. Jok ju. Hana geukeubah Teungku. Itanyoe kan meunan Teungku. Nyoe lakèe meu'ah nyoe nyang na seumeubeuet, nyang na balèe. Meunyoe na ureueng ba boh lu, itanyoe pih bak sampoe meukulat. Nyan pih geutanyoe Teungku saboh masalah. Ka meukulat boh lu, dudoe ka geubi keu manok, yeh Teungku nyoe, iba keu gobnyan, keupeue-keupeue manok jijok boh lu. Kiban na peugah dah sampai pajok, nyan ureueng sampai rumoh. Kan kiban tajok, cit geubli-bli ateueh aneuk dayah kabi, cit tajok tanyan, hai lé geubli singoh. Bèk tatroh Teungku. Bèk takeubah. Adak hareuta laén lagèe nyan cit hai mi meutuwah. Sakét Rasulullah, nyoe sigoe saho haba walaupun mulod. Nyoe ka gohlom habéh tapeugah mulod. Sakét Rasulullah keuneuk wafeuet. Ka meusaho sahabat-sahabat mandum. Neukheun lé Rasulullah bak sahabat, "Nyoe pat péng lôn 200 dinar. Neucok ata nyoe nyang meuseudeukah keu fakir miskin that." Óh lheueh neukheun nyan lé Rasulullah, sakét treuk. Demam, sehingga pingsan Rasulullah. Dalam pingsan nyan Rasulullah, sahabat ka abéh gundah mandum kayô. Hana teuingat geuh lé keu titipan keu amanah Rasulullah bunoe. Ban puléh Rasulullah neukheun bak sahabat, "Hai sahabat lôn, nyan dinar nyang lôn jok bak droeneuh, lôn jak bagi keu fakir miskin, ka lheueh lôn bagi?" "Gohlom, ya Rasulullah." Sabab lheueh Rasulullah peugah ata nyan, Rasulullah sakét, pingsan, kamoe mandum ka abéh gundah. Peue teubiet lam babah Rasulullah? Hai sahabat-sahabat lôn, bèk neupeuayeb lôn ngon Allah. Bèk neupeumalèe lôn ngon Allah. Lôn malèe lôn, lôn ayeb lôn apabila lôn hadap Allah mantong na harta. Nyan mi meudua. Droen na keumudahan geubri lé Allah. Inoe kon laju jok keu aneuk hebah. Hebah bacut sapo. Tapi lam teuhebah nyan beuna nyang keudroe teuh. Nyan na teungku peugah dayah, bloe tanoh wakaf. Na peugah meuseujid. Beuna ata geutanyoe inan. Nyoe ka tatumpok-tumpok lé geutanyoe, tujoh boh keuturonan habéh. Ka umu 70 mantong meukat, mantong bileueng-bileueng harta. Peue lom nyan? Geutanyoe inoe ka le peunyakét. Umu 50 ureueng ka stroke lom. Nanti tapajoh bu, tacok bu lam pingan nyan tacok. Taneuk am keunoe, kan keunoe dah u likot bu. Hana lé ureueng. Cam bak geucok bu lam pingan ka, paih. Keuneuk am keunoe, keuneuk pasoe lam babah kon keudeh. Meuna cuco likot jih, hana cuco juga. Nyan ban lé geutanyoe. Wakaf. Na peugah dayah wakaf. Pahala nyang paleng le, seudeukah nyang paleng le, nyang paleng le pahala, nyang geupeugah meungalir wakaf. Nyang lagèe wakaf Habib Bugah di Meukah. 21 boh titek jumlah tanoh wakaf Aceh nyang na di Meukah ideh. Hana tanggong-tanggong ureueng awai. Salah saboh Baitul Asyi geuduek Cek Man. Cek Man ureueng sinoe kan? Nan turi. Cek Man nyang di Meukah. Bu ureueng Garot, bu ureueng Gampông Arè. Ha? Bu ureueng Reubleh. Geudeh kan? Nyang ka nyan duek ideh. Ka. Kemudian hadirin rahmati Allah, ka nyang kembali ke Siti Khadijah lom. Bak saboh uroe Siti Khadijah neubi susu Fatimah. Mantong ubit Fatimah. Rupanya, dan neubi susu Fatimah, dudoe kon susu iteubiet. Darah iteubiet. Pakon? Hana neupajoh makanan lé si Fatimah. Adak geutanyoe hana mak aneuk miet nyoe hana keunong bu, hana keunong kacang ijo. Darah iteubiet. Rasulullah neuwoe dari jiôh neucok Fatimah. Hah? Oh, dudoe Rasulullah kana ka hék that. Teungeut dalam lumueng Siti Khadijah. Watèe teungeut lam lumueng Siti Khadijah nyoe, neuklik Siti Khadijah. Rhot ie mata Khadijah, sehingga keunong pipi Rasulullah, Rasulullah jaga. Watèe jaga Rasulullah, neukheun lé Rasulullah bak Khadijah, "Ya Khadijah, pakon neumo? Peue meunyeusal droen meukawen ngon lôn?" Uroe jih droen Khadijah dermawan, hartawan, bangsawan. Watèe droen ka jeuet keu ureueng inong lôn, droen ka icaci lé gob. Harta droen ka abéh hana lé. Peue meunyeusal droen Khadijah? Neujaweueb lé Khadijah, "Kon, ya Rasulullah. Nyang teumo lôn nyoe, harta lôn ka abéh. Peujuangan droen gohlom seuleusai, ya Rasulullah. Meunyoe lôn meuninggai, neukueh keumbali kubu lôn. Kadang tuleueng-tuleueng lôn jeuet neupakèk keu jeumbatan, ôk lôn jeuet neuikat neupeugah keu taloe, supaya nyan jeuet diseubeurangi teuntra-teuntra droen dalam rangka jak mé agama Allah. Neukueh, ya Rasulullah." Nyan lôb keusetiaan Siti Khadijah. Nyan mi meutuah. Teuma kon payah na, walaupun taboh nan aneuk di Siti Khadijah. Akai golom teuntèe Khadijah singoh. Eh? Taboh nan geutanyoe aneuk teuh Miftahul Jannah. Eh? Miftah. Ha? Miftahul Jannah, Raudhatul Jannah. Akai meuteutreuk paléh. Eh? Hana peue boh aju. Atra tanyoe meunoe. Boh nan beugöt. Ka? Teuma akai brok, hai ka brok akai ka göt nan. Nyoe ladôm meunoe. Nan pih brok. Akai pih brok. Paléh meuteutreuk paléh. Nyoe basa Aceh kheun meunoe paléh peue boh mazhab. Peue mazhab paléh? Ta-eu rot Hanafi pih paléh jih, ta-eu rot Syafi'i pih paléh, ta-eu rot Maliki pih paléh, ta-eu rot Hambali pih paléh. Paléh peue mazhab kheun. Taboh nan beugöt. Hah? Muhammad Saleh. Nyan na ureueng mantong saleh, ka hana, akai salah sabe jih. Bubu salah sabe, ikah hana sesuai ngon nan keuh. Nan keuh saleh, akai keuh salah. Hana bubu. Ya inong-inong taboh nan Siti Salihah, bèk Salehah, Salihah. Mah na saleh sagai kok, ureueng inong saleh lagèe tamita ureueng inong nyang salihah, lagèe hak putéh sayeuep peue. Meuseuke tareumpok, boh maken tupèe kab, boh kuyun tupèe yeuh. Tamita ureueng inong nyang saleh payah that na. Nyang teupat le. Eh, atra jih pih beutatong beda antara saleh ngon teunginggi. Ladôm ureueng han tong beda antara saleh ngon teunginggi. Padahai teunginggi jih kira saleh. Kana lagèe aneuk manyak ngon. Ha, jih saleh. Hana ikheun keu gob. Pane ikheun hai tong kheun. Bèk ilèe keu gob, meukeudroe hai tong peugah. Hah? Hai tong peugah. Sakét ék hai tong peugah bak mak. Ka keu sira idong YouTube ék. Kiban neukheun keu gob. Beudah geutanyoe tabeuleuh kaôi nyoe tapike nyan aulia tujoh. Keuramat jih, cit leubeh leubeh lé Allah. Hai kiban leubeh mai jih. Susu cap jih, susu cap teulinga pih na, teubiet angka 11 pih na. Hah? Angka 11, iya dong. Ha, mulai teubiet angka 11. Hah? Susu cap teulinga mandua na. Beudah geutanyoe beuleuh kaôi. Hah? Teuleubeh leubeh lé Allah. Ha. Nan beugöt-göt taboh nunggu. Teumasok lagèe nan Nabi nyang paleng göt. Abdurrahman, Muhammad. Dipeugah lé Rasulullah soe mantong nyang na aneuk agam peuet droe. Meusaboh hana geuboh nan Muhammad, nyan bangai. Peue lom nyang saboh sagai, bak tatimang-timang sa hana le nyoe. Hai ta-eu ayah geutanyoe pih aneuk agam saboh. Peurumoh pih aneuk inong saboh. Hah? Aneuk inong tok seumata wayang. Bak ta-eu-ta-eu sang hana berkembang geutanyoe paleng santeut. Bak lahé agam phon laju neuboh nan Muhammad. Na saboh treuk agam Muhammad, Muhammad Sani. Boh nan nyang göt-göt. Ruqayyah ureueng inong, Aisyah, Ramlah, Rabi'ah. Sinoe na nan ureueng inong Rabi'ah? Hana. Rabi'ah nyan potret wanita salihah. Rabi'atul Adawiyah. Neuboh walaupun hana salihah jih. Syamaun. Na, na ureueng Syamaun. Nah, nyan meutuwah, berarti gampông beureukat. Hai Syamaun Ghazi, nan deungoe lam sejarah hantai 27, 27 po? Lailatul Qadar ka? Nyang muprang jameun. Syamaun boh nan ureueng. Cuman gadée nyan sang hana, na nan ureueng-ureueng awai nabi-nabi nan gadée. Hana ka? Hana. Zulkifli. Bèk neuhôi dôn. Zulkifli neuhôi. Ureueng tanyoe Aceh reuloh, lheueh taboh nan göt-göt, tateuhôi hana trok. Ilong kai hana meurumpok tangoe uroe nyoe bak Zulkifli jeuet keu dôn, kiban cara? Meuseu Muhammadun kan geucok dôn keu lheueh aju. Soe nan Muhammadun, tai hôi Sidon. Berarti geucok seunleue. Nyoe bak Zulkifli jeuet keu Don, dah horot tacok. Zu, ha, isim nyang nam. Zulkifli, Zulkifli. Kiban cara jeuet keu Don? Sebab kan Du, kan Dul Kifli, Zulkifli. Antée troh bak ureuëng Aceh ka jeuet keu Sidon. Kok reuloh geutanyoe Aceh? Reuloh. Teuma geutanyoe meunoe, reuloh-reuloh geutanyoe Aceh, ngon Nabi han reuloh. Meunyoe aneuk ureuëng biasa, soe nan aneuk, soe si Ibrahim lheueh. Tapi hana ureuëng Aceh hôi nan Nabi Ibu, Nabi Ibrahim. Hana, teutap Nabi Ibrahim. Hana geukheun Nabi Don. Hana, teutap Nabi Zulkifli. Nyan lidah meutuwah geutanyoe. Geutanyoe beurôh-rôh, bék ureuëng Aceh pih, ureuëng gampông Keutapang ka umroh. Kan umroh, hai, umrah, ka solat. Paham dah peuduek tungkat nyoe sigoe. Pandai solat, salat, umrah. Beurôh-rôh basa Arab. Astaghfirullahalazim. Nyoe bék ban nonton-nonton TV droeneuh, na neueu bintang sinetron, astagfirullahalazim. Nyan cok lidah krut abon, mita péng rupiah jameun. Nyoe hana koh buloh krut, krut, krut. Kan tempe meupeuen keu, kan tahu meupeuen keu, kuasam keu eueng. Bék meu-o mandum idéh. Kuasam keu eueng makanan teubeurôh dikheun, "Astaghfirullahalazim." Nyoe astagfirullahalazim. Meudeuh ka hebat that. Meunyoe ka salah ka hebat geutanyoe. Nyan adik-adik nyang muda-muda, nyang mantong gadis-gadis. Geutanyoe ka tuha, hana lé model. Awak nyoe le that model. Beurôh-rôh dikheun. Nyan, boh nan aneuk Muhammad. "Wa sammihi idza wada'ti Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbah." Watée lahé Rasulullah geuboh nan Muhammad, pakon? Peue harapan geuboh nan Muhammad? Karena lé Abdul Muttalib neuharapkan bahwa Nabi Muhammad nyoe akan dipujoe lé gob saboh saat. Ya, maka boh nan Muhammad salah saboh. Ilong peuet boh, limong boh nan agam. Mandum lôn awali ngon Muhammad. Atra neubi lé Allah aneuk miet sikureueng mandum. Reuncana beuna 12. Hom, dah meutungkat-tungkat bak Allah. Beuleu-leu keuneuk Aceh mi. Bumoe Aceh luwah that mantong. Bék susah-susah nyoe. Hei, geumpang hana soe duek. Mantong soe geumpang. Ha? Iba Kongan tajak u Aceh Selatan luwah tanoh hana soe duek. Itu ka dua boh aneuk miet. Pane sép dua boh? Nyang peurtama ilée aneuk miet saboh-saboh mak meuna meu-12. Nyang keudua mak itambahkan. Tambahkan. Hai kiban tambahkan, meunyoe jeuet kan, jeuet kan beuna peuet-peuet droe saboh. Iran tu padub boh, ilong mantong saboh. Ho nyang jak kampanye ureueng agam meukawen peuet. Ka treuk gadôh jurui inong. Mak desya ni Iran hana peubuet keudroe nyoe. Kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah, keudroe bèk neuingat. Keudroe bèk neuingat, ilong teutap saboh ilèe. Ureueng inong watèe geumeulahirkan, lagèe nyan le darah iteubiet, lagèe nyan amphon dosa. Meunyoe lagèe Siti Hawa mi meutuwah, 40 boh aneuk Nabi Adam. 40 boh aneuk Nabi Adam. Siti Hawa padub goe meulahirkan? Kon 40 goe, 20 goe sagai meulahé. Sigoe lahé sijudoe. Dua-dua sigoe lahé. 40 goe meulahirkan Siti Hawa. 40 boh aneuk. 40 boh aneuk Siti Hawa, Nabi Adam 20 agam, 20 inong. Itu lagèe nyan cit. Lheueh lahé Rasulullah, putra lheueh Rasulullah, trok beurita bak Abu Lahab. Geujak peugah lé budak geuh nyan, "Hai Abu, aneuk neuh ka lahé." Peue roh? Agam. Meunyoe agam, kapeugah sigoe treuk putra roh, agam. Meunyoe agam kah kupeumeurdeka. Nyang keu rata-rata geutanyoe agam kon galak teulahé aneuk agam. Tapeugah aneuk agam droe ku, tapi hana takheun meunyoe aneuk inong droe ku. Si meuri seunang dikeudeh meunyoe aneuk agam. Nyan mantong gata nyan bacut lam dada tu. Mantong meujahiliah bacut. Manusia nyang paleng brat that seunang watée mendengar berita Rasulullah lahé, Muhammad Rasulullah lahé, yaitu Abu Lahab. Sehingga neulumpoe lé Ibnu Abbas. Hah? Oleh Ibnu Abbas, oleh Abdullah bin Umar, ketua tu. Setiap geumeurumpok ngon Abu Lahab lam nuraka. Geupeugah lé Abu Lahab, gobnyan nyang paleng ringan azeub tieb-tieb uroe Senin. Pakon ringan azeub tieb-tieb uroe Senin? Karena seunang keu lahé Rasulullah. Nyan maka geutanyoe pun nyan dum Abu Lahab nyang gobnyan ahli neuraka ngon gara-gara seunang geuh lahé Rasulullah neupeuringan azeub. Toh makhluk Allah nyang paleng beungéh watée deungoe lahé Rasulullah? Iblis. Toh keulompok nyang anti, nyang larang-larang bék seunang geutanyoe, bék peugét mulod lahé Rasulullah? Wahabi. Wahabi ngon syaitan sama cit, ngon Iblis sama. Sama dua. Sama dua. Di Iblis hana susah lahé Rasulullah, di Wahabi susah geutanyoe rayakan lahé Nabi. Mampu that tadeungoe nyan. Peue teupeungaroh geutanyoe ngon awaknyan? Geupeulingka Ka'bah, geupeutawaf. Patong-patong lagée lôn peugah bunoe reuloh. Rasulullah nyoe yatim. 2 buleuen dalam kandongan Siti Aminah, wafeuet Abdullah. Meunyoe yatim aneuk geutanyoe sanyoe, irumpok, walaupun ayah irumpok kalon, tapi itanyong teuh foto. Beubée raya tatipék bak foto, bak bintéh ayah. Nyan yah kah nyan. Gagah that. Ka eu misé-misé lagée misé Pak Raden. Ya, misé teumaga. Ha? Nyan ureuëng ayah keuraya panyang. Ikalon bak bintéh lé aneuk. Masa nyan hana pat kalon nunggu. Hana Kodak watée nyan. Masa manyak-manyak lôn Samalanga, Samalanga sidroe sagai ureuëng foto. Kon foto pih kheun watée nyan, jak Kodak. Ringan ka, ka? Bubeueng nyoe Kodak, acak Kodak. Nyan ureuëng dong foto macam, lagée sigam cantôi, lagée siguma rapuh bak koran, apa? Koran Waspada nan tu. Hai ureuëng Kodak. Rasulullah hana neukalon kiban wajah Abdullah. Siat sagai ngon Siti Aminah lheueh meulahirkan, neubi susu laba. Nyan ureuëng inong muphom nunggu. Ureuëng inong hana wajéb geubi susu aneuk keucuali laba. Hal nyan ka geucok lé Halimatus Sa'diyah. Sabab lam anggapan ureuëng Makkah, apabila aneuk rayeuk di kota, nyoe peukembangan utak jih hana göt. Geujok lam gampông-gampông. Hana treb. Umu 4 thon lah. Umu 4 thon ka geucok balek lé. Ka geuintat lé Halimatus Sa'diyah bak Siti Aminah. Beurangkat Aminah keuneuk jak ziarah kubu. Geujak kalon kuburan ayah geuh. Dalam peurjalanan nyan kheueh Aminah sakét. Diteumani lé budak geuh nyan. Sehingga Aminah wafeuet, Nabi geutanyoe umu 6 thon. Seudeh that nunggu. Seudeh that. Maka adék-adék lôn nyang yatim-yatim, bék susah droeneuh. Nabi geutanyoe pun ya, yatim. Yatim bak manusia beda ngon yatim bak binatang. Yatim binatang, binatang-binatang, hewan-hewan nyang maté mak. Nyan yatim. Nyang keujeuet bèk beurangkaho nyan timbak-timbak leuek. Kadang roh leuek inong. Bèk beurangkaho nyan timbak-timbak rusa, kadang roh rusa inong na aneuk ih. Nyan yatim. Yatim bak manusia, kon hana yah, nyan bèk salah-salah muphom. Kiban nyang kheun yatim, aneuk hana yah, oh nyang ka kon. Nyan yatim phon kon. Yatim bak manusia sidroe aneuk meuninggai ayah jih gohlom balek, nyang retak-retak adék bunoe. Nyang hana yah kon yatim, aneuk kredit nyan. Kon hana yah, hana musoh ayah hai. Kadang cit gotong royong. Bèk salah muphom. Nyan aneuk yatim nyoe peureulèe tasantuni. Neupeugah lé Rasulullah, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Nyan ban neupeugah jaroe lé Rasulullah. Lôn dan ureueng nyang peuteurimong aneuk yatim lagèe nyoe lam syeuruga. Nyan mi meutuah. Peutimang aneuk yatim. Ilôn hana neutu'oh aneuk yatim sinoe. Hah? Meunyoe nyang na bak lôn idéh cukôp batan-batan. Mang bak lôn na aneuk yatim nyoe, na saboh keuluwarga peue dih. Yah meuninggai, mak ih tamong Kristen. Awak Medan na cok aneuk ba bak lôn. Aneuk nyang saboh cit mantong payah bi susu. Mantong bloe susu ndeh trok. Lôn peugah nyoe, keumah meunyoe ijak ma keu jak cok nyoe hana pat lôn theun ilôn nyoe. Sehingga ijak kakak na peue di. Bak lôn aneuk yatim mulai thôn 2001 lôn ka aneuk yatim. Mi meutuah aneuk yatim nyoe batat, bah batat keuleh. Wajar aneuk yatim batat, hana ayah hai. Nyoe nyang na, na ayah pih hana meutateu'oh pih. Aneuk geutanyoe nyang na ayah pih gatai lagèe jeulatang gajah, lagèe jeulatang manok pih gatai aneuk geutanyoe. Neudidik, neujaga aneuk yatim nyoe hana icok lé gob. Geutanyoe Aceh inoe ateueh nama pré gambé leumak. Nyak kai ureueng Aceh. Pré gambé leumak. Ladôm ureueng meunoe, hai, ka tapajoh sie kaméng keudéh u Garot. Hase lôn darah tinggi peugah dokto. Kon tajak bak warong Hasan keudéh, nyang keuh han ibi dokto, han ibi pajoh sie kaméng darah tinggi. Kon keunan, nyoe pat saka-saka kana balong, na ureueng sie akikah. Pakriban kujak sidroe boh. Khanduri mulod sideh, ubé raya kaméng si, oh, nyoe khanduri mulod jeuet. Cuman, han darah tinggi, oh, hana peue-peue. Rupanya lé geutanyoe ka meunan nunggu. Darah tinggi bak teusuet péng. Bak saboh piréng 25 ribèe, nyan ék darah-darah. Nyang keujeuet lôn peugah meunyoe pré gambé leumak. Lheueh tsunami bak geutanyoe Aceh, reuloh ureueng. Reuloh ureueng. Reuloh. Inoe na dayah-dayah. Na lembaga pendidikan agama di Aceh. Ipeupré biaya gratis keu aneuk droeneuh. Pré. Malah kon keu aneuk yatim mantong ipeupré, keu mak ipeupré. Ijok bak aneuk, kirém keu mak, sibuleuen 500 ribèe. Ilôn lôn jok aneuk yatim lôn ijak sikula nunggu. Igaji. Sibuleuen 500 ribèe gaji. Ijak sikula. Sikula Alifia di Banda Aceh. Belajar watèe nyan di Baiturrahman. Alifia. Sibuleuen 600 ribèe ijok. Igaji ijak sikula. Dua droe lôn jok aneuk inong. Dudoe ka seuleusai desa, Itawar untuk kuliah u Jakarta, untuk selesai S1. Di aneuk nyoe peugah bak lôn nyoe tu, lôn lakée meu'ah baroe. Lôn, meunyoe hana lôn jaweueb lagée keuinginan awaknyan, hai teubiet ijazah. Kiban ata ujian terakhir, peue huköm ziarah kubu? Nyan payah jaweueb syirik. Maulid bid'ah. Meunyoe hana jaweueb lagée nyan, hana nilai. Ka keuh ka jaweueb laju lôn peugah. Itawar kana aneuk nyoe cerdas, itawar untuk kuliah u Jakarta. Sampai S3 peugah. Kaseb nyan nyan. Nyoe sabab geutinggai sajan lôn sinoe lagée nyoe. Tapi meunyoe bak gob ka lagée nyoe singoh. Nyan tingkat mahasiswa. Tingkat SD lagée nyan cit jipeupré Teungku. Ureuëng geutanyoe Aceh ateueh nama pré ka abéh. Ipafai Quran. Nyoe beuhati-hati terhadap dayah-dayah nyang afai Quran. Afai Quran göt. Tapi neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis, "Sayakunu fi ummati ikhtilafun wa furqatu qaumin yuhsinunal qaula wa yusi'unal fi'la." Akan terjadi terhadap umat lôn singoh terjadi perbedaan-perbedaan yang cukup le. Wa firqatu qaumin, saboh keulompok kaum, yuhsinunal qaula, narit gét that, wa yusi'unal fi'la, buet brok. Narit subhanallah, alhamdulillah. Kana tadeungoe-deungoe? Nyang peuleuheun. Subhanallah. Peuleuheun nyoe. Ya. Yaqra'unal Qur'ana. Keulompok nyoe baca Quran. Iafai Quran 30 juz iafai. Mupeue ayat, mupeue surat, meudom ayat. Paséh keudeh baca Quran. Tapi Quran nyang jibaca la yujawizu taraqiyahum. Quran nyang dibaca hana lewat kerongkongan, babah sagai. Babah sagai. Yamruquna minad din muruqas sahmi minar ramiyah. Keulompok nyoe iteubiet lam agama. Keuluar dari Islam, saban lagée teubiet aneuk panah daripada busur jih. Saban lagée teubiet aneuk busu. Bak babah Quran, "La yarji'una hatta yartadda sahmu ila fuqih." Han keumbali lé awaknyan lam Islam, sehingga meunyoe aneuk panah nyang ka tatimbak bunoe iwoe lom bak gagang jih, berarti sinyoe tamong lom lam Islam. Geuneuk peugah nyoe kon ureuëng Islam. Walaupun jih Quran 30 juz. Nyoe beuhati-hati droeneuh mi meutuah. Neusambong lom lé Rasulullah, "Hum syirarul khalqi." Keulompok nyoe sibrok-brok makhluk. Bak babah Quran. Iafai Quran, ibaca Quran, tapi lé Rasulullah neupeugah, "Hum syirarul khalqi," nyoe sibrok-brok makhluk. "Wal khalqati," dan sibrok-brok ciptaan. Nyan aneuk-aneuk muda sinoe, ingat, adoe meutuah. Bék teupeungaroh droeneuh. Afai Quran göt. Baca Quran göt. Tapi nyang tameulakée bak Allah, aneuk geutanyoe bék roh nyang model nyoe. Tuba liman qatalahum. Nyan mungkin. Tuba liman qatalahum, bahagia that bagi ureuëng nyang poh awaknyan. Ka trok keulompok hafai Quran. Surat An-Nisa, ayat 125. Meunan kira-kira. Antai kheun sin lipéh, sin lipéh keudeh. Roh keudeh antai kheun. Hum, tuba liman qatalahum. Bahagia that bagi ureuëng nyang poh awaknyan, bam tapoh lé geutanyoe. Hebat geutanyoe. Wa qatalahu, wa qataluhu. Dan bahagia that bagi ureuëng nyang ipoh lé awaknyan ureuëng nyan. Ha? Geutanyoe ipoh lé peureuté hafai Quran nyan. Geutanyoe ureuëng bahagia. Bèk yo-yo neukeue. Yad'una ila kitabillah. Kelompok nyoe mengajak ureuëng kepada Al-Quran, kembali kepada Al-Quran, kembali kepada hadis. Wa laisu minhu fi syai'. Sedangkan awaknyan hana meuteupèh pi ngon Quran. Ajak gob kembali kepada Quran, tapi jih hana rôh lam golongan kembali. Man qatalahum kana aula billah. Soe nyang poh awaknyan, awaknyan leubeh aula di sisi Allah. Hebat. Meunyoe geutanyoe tapoh keulompok nyan, geutanyoe ureuëng hebat indallah. Nyang ka Quran kalon. Ikheun lé gob, "Keupeue neuk peucrok awak hafai Quran? Cit ék ka eu kah?" Göt haré, beudoh rot mi meutuwah, neucok aju keu meulintèe na. Preh jeulamé lom, padahai geutanyoe hana kureueng-kureueng jeulamé. Geutanyoe kan, nyoe padum jeulamé ureuëng inong? 50. Ha? 10 mayam. 10 mayam. Nyoe hana peue. Hana peue, Ustaz. Simayam pih jeuet, sabab Ustaz ka jeuet Ustaz hafai Quran. Cok, nyoe keu meulintèe, tapike nyoe keu nyoe aulia tujoh. Padahai ka burung tujoh. Cok. Antai hai teuh maneuk nyang mita doa-doa tadi. Nyang mita yue rajah breueh. Kiban cara beuitem. Cit hana meutuwah tuboh kah? Hana ka eu kiban lagak ka eu muka-muka meucahaya. Hana cahaya ka meugambe bu. Ka meukupée, bak kupée ka lagée gambe bu. Bak punggong bu, punggong bu seulawah na eu. Ka tem keudeh. Ka lagée nyan ikheun lé ureuëng. Hai ureuëng hafai Quran kiban tapeugah brok. Ureuëng baca Quran dipeugah brok. Cit göt. Ka. Tah tanda awak nyoe. Nyoe hadis lom. Simahum at-tahliq. Tanda awak nyoe adalah botak. Botak. Cit ikreun ôk sabe. Neu-eu luweue meugantung, janggot panyang-panyang, ka meuabrak janggot, tapike geutanyoe syekh, padahai janggot nyan mandum iblih meugantung bak janggot nyan. Tanda awak nyoe yaitu botak. Rawahu Abu Daud dan Ibnu Majah. Hadis nyoe geurawi lé Abu Daud dan Ibnu Majah. Maka beuhati-hati droe mi meutuwah. Nyoe keu keulompok nyoe nyang ilong hai lôn jak, lôn carông jih. Bid'ah nyoe, bid'ah jih, syirik nyoe, syirik jih. Sulok syirik. Ureuëng beuet bak kubu syirik. Ureuëng pun, antai seumanoe, nyoe seumanoe manyét, ie sikureueng ka salah. Padahai hana muphom ie sikureueng. Ipike ie sikureueng, jih sikureueng boh mon. Ka meurunoe lé hai. Keunan lé nyoe ka hana beutôi ie sikureueng. Ipike sikureueng boh mon jih. Ileumèe ngon ata lam luweue, geupanyang ata ujong lam luweue, ka peugah haba nyang kon-kon droeneuh. Hai muda deungoe pi bak lawét nyoe bak ka salah lagée sikureueng. Awai-awai ka syirik ureuëng sulok. Itamong sulok hana, idong sulok hana, ka syirik. Inoe ka salah lagée sikureueng. Ijih lhée bui hom. Jadi, simahum, tanda keulompok awak nyoe botak. Lé ju nyan. Neupeugah lé Ibnu Umar. Wa kana Ibnu Umar yarahum syiraru khalqillah. Keulompok nyoe neupeugah lé Ibnu Umar sibrok-brok makhluk Allah. Pakon brok? Wa qala innahum intalaqu ila ayatin nuzilat fil kuffari faja'aluha 'alal mu'minin. Keulompok nyoe dijadikan ayat-ayat nyang lé Allah neupeutrön ayat nyan meunyangkot ngon kafé, lé keulompok nyoe dijadikan ayat nyan keu ureuëng mukmin. Nyan keuh keulompok Wahabi, bék hana turi. Neutanyong bak Abu, teuh Wahabi. Ha? Ka muphom mi? Bék salah-salah. Hana khanduri mulod ka keutan teuh. Hana tabaca kunut suboh ka keutan teuh. Peue masalah teuma? Hana khanduri, hana tahlil, hana khanduri neujoh bak ma kah, hana peureulée pun ban. Hana khan, hana, ada ka khanduri pi hana ka jak, hana jak cit kamoe. Teuma peue bang ka hana ka neujoh bak ma droe, keupeue ka deuk mandum ngon poh han cit. Kan? Nyang hai tapike inoe, meuninggai yah gob, meuninggai mah gob, imeukhanduri keudroe, ngon péng droe ka jih sakét até. Haram. Haram yôh keucue ata yah kah. Nyang meunan jaweueb, hareuem bid'ah. Hai, nyoe keucue ata yah kah, nyoe cit ata droe, peue pasal hareuem. Oh, ata aneuk yatim, hai, ata aneuk yatim hana meucéh bak ureuëng maté. Adak bak peugét ureuëng pih hareuem cit. Kan meucéh khanduri bak ureuëng maté, hareuem ata aneuk yatim. Nyoe khanduri meukawen ureuëng. Tacok aneuk yatim nibak kôm, ha? Hareuem. Ipeugah haba lé Wahabi nyoe hai mat siku. Hai mat siku. Alasan hanjeuet khanduri neujoh peue, sabab ata aneuk yatim. Ka jeuet ata aneuk yatim nyan meunyoe meuninggai yah dan aneuk gohlom balek. Nyoe meuninggai aneuk gohlom geupeukawen pih. Geumeukhanduri lé yah hai. Pakon hana pajoh ata aneuk yatim. Hai lempam hai gohlom meukawen peue yatim. Peue yatim meukawen gohlom. Ka peugah babah meuka teupeh babah abu bibi ateueh ngon bibi yub ka abéh. Hanjeuet cit. Hah? Aneuk meuninggai, soe nyang yatim? Ataupun boleh meuninggai yah. Aneuk ka na cucoe mandum. Yah 120 umu, aneuk ka na umu 80. Mungken aneuk yatim 18 thon umu. Hah? Mungken na aneuk yatim 80 thon umu. Hana. Ka hana tameukhanduri ka keutan teuh. Bék tapeue bid'ah-bid'ah gob meukhanduri. Bék tapeusesat-peusesat ureuëng meukhanduri. Nyoe ka ipeugah tahlilan nyan budaya Hindu. Pane Hindu pungo nyang kheun la ilaha illallah. Tahlilan kon takheun la ilaha illallah. I Jawa tahlilan ikheun, itu leubeh Samadiyah. Itu Aceh kon Samadiyah, hon ija, ya Samadiyah. I Jawa hana iteupeue Samadiyah, tahlilan. Tahlilan ikheun halala yuhallilu tahlilan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan tahlil. Nan deungoe iroe awak Hindu meunyoe maté ma ikheun la ilaha illallah. Sang hana item kheun ata nyan. Nyang keu di Wahabi nyoe hana iteupeue jih ata nyan. Hana iteupeue. Hana iteupeue. Ipike ban meusaho ureuëng, nyan pasti nyan ikheun. Nyan meunan. Hana neubaca kunut suboh ka keutan. Peue urusan lôn? Hana neujak ziarah kubu yah droeneuh ka keutan. Nyang bèk, nyang gab geutanyoe ziarah kubu ureueng chik, garang geutanyoe seumah kubu. Nyan keuh geutanyoe ziarah kubu kira seumah. Nyan lagèe haba bunoe cit, hana ituri itam, hana ituri majun, hana ituri èk kaméng. Ateueh nama itam meubuleuen-buleuen, èk kaméng kira majun jih. Taziarah kubu, tahadap kubu. Tajak rot gaki. Tabi saleuem, meunyoe bak kuburan umum. Nyang keujeuet watèe meuninggai leubeh göt bak kuburan umum, mi meutuah. Bèk bak seuleueng rumoh. Tinoe kiban, na kuburan umum, mukim-mukim. Nyan göt lagèe nyan. Bèk bak seurayong rumoh. Ilikot kubu, kampung manok. Hah? Bèk, bak kuburan umum. Watèe tamong lom bak kuburan umum pun tabi saleuem, "Assalamualaikum ya ahlal kubur. Yaghfirullahu lana wa lakum, antum salafuna wa nahnu bil athar. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun daimun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir." Peungeuh kubu. Peungeuh. Nyan saboh. Nyoe ka lheueh jeuet beurukon, ingat keumbali nyoe gohlom, berarti nyoe phon ingat. Nyan tajak lupa kuburan yah geutanyoe. Tajak rot gaki tajak. Tajak rot gaki, nah, tadong beutimang ngon muka, takheun, "Assalamualaika ya abi, ya ummi, ya jaddi, ya jaddati, ya syekhi." Macam-macam. Tabaca kulhu. Macam nyang tabaca. Teuma tahadap keu nyan. Man pat nyang ka seumah? Pat seumah? Meunyoe meunan tadong nyoe tahadap ngon peurumoh, bukan seumah peurumoh tu. Hah? Watèe taéh ngon peurumoh, peue ka taseumah peurumoh tu. Han puléh-puléh bangai. Maka ilôn peugah nyang keulompok nyoe kan, memang 9 buleuen geukandong lé mai. Kon prematur, tapi utak prematur. Utak prematur, utak han sép umu. Geukandong kan 9 malah 10 ka payah operasi. Horot ilèe, horot jeuet keu kafé ureueng ziarah kubu. Nyang meulakèe bak kubu. Nyan ka brat lom, soe nyang meulakèe bak kubu? Ilôn na neujak, na neujak, na lakèe bak kubu. Hai Syekh Yasin, neubi padé dua nalé. Nah. Kan di nyoe ilôn blang piah na göt, ka ikab di tikoh. Neubi padé. Na ureueng nyang lakèe lagèe nyan? Sang hana. Ataupun, "Ya Syik, neukirém péng keunoe 2 juta." Sang hana lagèe nyan. Kon nyang meulakèe bak kubu. Tameulakèe ureueng nyang na lam kubu, beu, neupeuampôn desya. Teuma tameulakèe, taboh jaroe. Si lagèe nyan adak meulakèe. Pane na meulakèe, nyoe sira garô kurab. Jaroe keunoe, jaroe lam bungong meulakèe. Nyan mubah ma dah geubi lagèe nyan cara meulakèe. Tajak bak tetangga teuh. Jaroe lam kieb ha garô kurab. Ai, neubi capli dua boh. Keupeue ka neupleue bak pha keuh. Hana adab cara meulakèe lagèe nyan. Boh jaroe. Bèk jaroe lam bungong. Jadi, geutanyoe boh jaroe tahadap kubu, ngon bak kubu. Ka seumah kubu. Ka seumah kubu di geulepak situ nyan. Ilôn han trok lam pikeran lôn lom. Han jeuet seubayang bak meuseujid, meunyoe likot meuseujid nyan, takheun itu likot, padahai ikeue ka. Nyan keunan, nyan hinan na kuburan. Nyan meunyoe taseubayang berarti hadap kubu, seumah kubu. Nyan Wahabi nyan, meunyoe na meuseujid nyan, meuseu kiban cara han ék lé, droeneuh jih. Seumeuyueb ureueng aju inan bak meuseujid nan, ilikot nyan. Han seubayang lé pakon, sabab nyan ka taseumah kubu. Maka lôn peugah ulèe prematur, utak. Ataupun kon utak dalam ék pam sam. Ék pam lam utak. Maka mi meutuah, beuhati-hati that nyoe. Enteuk akan trok bak geutanyoe nyoe, meunyoe na trok lom nyoe. Ata tameucukôp bunoe. Nyan na keulompok bajée jubah pih meugantung. Ha, dho pih meungambil buah. Ha, inoe, ha? Na sugoe cit lam kantong. Na talam-talam, ho nyang jak, pajoh bu lam talam, jamaah tabligh. Hai mi meutuwah, pajoh bu lam talam hana sesat. Ha? Pajoh bu saboh talam ramé-ramé hana sesat. Jeuet nyan lagée nyan geuyue. Teuma jaroe bék sidroe meukurab. Geutanyoe ureuëng Aceh hase. Jaroe meukurab, kiban lé pajoh bu kuah-kuah lemak. Nyan itéwa ukée pih lagée nyan. Hah? Jadi, kuah lam nyan padub macam, teulimong droe awak nyoe ka. Ka lagée peue takheun, mentari putra takheun. Warna-warna kuah ka macam-macam. Phon cit kuah, kuah lemak kan kuneng. Oh, luek-luek lé aneuk geutanyoe limong macam warna, limong macam jaroe. Ureuëng Arab bu tho, bu hana meukuah. Bu Arab. Pajoh bu lam saboh talam ramé-ramé hana sesat. Ureuëng peulara janggot pih hana sesat cit. Teuma janggot hana rayeuk. Nyan pih teuka. Bék meuabrat that pih. Nyoe brat that raya janggot pih, teuh taba aneuk miet sakét tayue rajah. Tapi keu nyoe teungku nyang makai ni rajah makai yo aneuk miet. Ha? Hantai yue janggot. Meuabrat that ni, oi, krik aju aneuk miet teuh rupanya. Tapi keu nyoe tayue rajah nyak gadoh jén, hantai yue teungku nyan lagée jén. Ieu dho pih meungambil bu. Ha? Ieu janggot pih meuabrak. Na keulompok nyang jak éh lam meuseujid nunggu. Jamaah tabligh. Meunyoe trok keunoe gampông aré, neutanyong ilée pat teuka droe. Kamoe dari Yala, Thailand. Teurimong. Cok kitab. Ya, na bun, cok kitab I'anah yue baca. Ha? Na Kifayatul Awam yue baca. Nyan geutanyoe. Oi, peugah droe kamoe dari Yala, cok yue baca kitab. Oi, kamoe hana lam beuet kitab. Sebab pakon? Kitab ata geutuléh lé ulama, ulama boleh salah, hana maksum. Di kamoe Quran ngon hadis. Nyan meunyoe tong ngon krueng, lam krueng nyan laju bum sigoe. Ha? Meunyoe keudeh bak droe, ideh pasi, bak ideh batée, ka keudeh u laôt laju. Meunyoe ideh geumpang, keudeh lam glé laju keudeh. Nyan taeu ceupot, taeu ceupet, beureu seupot, Wahabi pungo. Saboh treuk. Ban trok. Talak di jih bacut, bajée meugantung-gantung, pat trok droeneuh kami dari Pondok Tomboro, Jawa Timur. Hah? Nyan cok kitab ibaca. Jamaah tabligh, tapi lagée geutanyoe, teurimong. Keu meulintée jih neucok. Teurimong. Kunci jih sipeue sagai. Meunyoe ata tajok kitab, ata tapeugah beuet kitab, ipeugah kamoe hana baca kitab, sabab kitab ata geutuléh lé ulama, ulama hana maksum, boleh salah. Tapi meunyoe Quran nyoe maksum, hai, meunyoe ulama boleh salah, kah 1000 goe salah. Ha? Ulama boleh salah, hai nyoe boleh salah, tapi kah cit sumber salah. Nyan bék neuteurimong. Nyan jih. Jih. Dah han puléh-puléh cara ngon awak nyoe, han puléh bangai. Aléh hana geurajah sawan lé ma jameun. Sang watée lahé hana geurajah sawan. Biasa ureuëng meunyoe hana geurajah sawan, na peue tapeuubat-ubat, ya. Yo, meulôn pike lôn nyang jeuet-jeuet keu Wahabi cit peutreh hana geurajah sawan lé ma. Meunyoe na geurajah sawan han lagée nyan. Macam dali jeuet tabi hai patéh. Berarti hana geurajah sawan. Beuhati-hati droe. Peue ta beuhati-hati, hum syirarul khalqi. Awak nyoe sibrok-brok makhluk. Bak tapike lé tanyoe gét, ureuëng hafai Quran, ureuëng baca Quran, rupanya lam pandangan Allah sibrok-brok makhluk. Jadi hikmah Tapeugah tarayakan maulid lé geutanyoe malam nyoe, tapeugah ceuramah beucinta geutanyoe keupada Rasulullah. Beu le seulaweuet, peurunoe aneuk akidah-akidah nyang beutôi. Ya inong-inong, ikuti cara-cara, salah saboh cara sikap perilaku Siti Khadijah. Ilôn hana lôn ajak peue laén keu droeneuh inong-inong. Bulom watée ka teulat. Nyoe éh neusaba lagée ureuëng inong Rasulullah geuikhlas, meukawen Rasulullah trok si Walidi. Hai bèk kawén, peue boh ureuëng hana ku Quran. Geudoh ju tarék jakrong pun dah. Nanti ilhak ureuëng inong tanyoe. Pingan silusen jeuet keu 16 lusen memang ka halo-halo. Ka halo-halo. Hah? Bajée geutanyoe meulipat, ren ka lé sinoe ka keunoe isé. Nyan radikal ka tutong. Nyan teuh meungamuk ureuëng inong hai tu. Peuleuheun. Nyang keujeuet droeneuh agam-agam nyoe, meunyoe neutueng tarekat lôn pulang keu droeneuh kawin dua. Neutueng tarekat lôn pulang meunan. Neuteurimong tarekat meukawen dua, han karu. Cit nyoe ureuëng agam soe nyang peureulée ijazah. Kapala ureuëng agam sinoe peureulée takot keupada istri mandum, ha? Hai, peue meunyoe yah-yah keu peurumoh, peue meukawen? Meunyoe yah-yah keu peurumoh bèk meukawen, meunyoe keu ureuëng inong. Oh, ka brat that meukawen. Cok ka pho pasoe lalu mantong. Ka abéh ya keu ureuëng inong mandum. Nyan teungoh geutoh ék, kalau abéh teubiet ék bai SMS lé peurumoh gampét bungong-bungong ju ya. Hang kuma bèk ya keu peurumoh. Nyan pih seumalot that meukawen meunyoe ya keu peurumoh. Kiban peumukim peue lôn ijazah tarekat nyoe guru nyoe. Abot lôn ijazah deh. Ha? Kiban, kiban. Han karu insya Allah. Ada karu pi karu siblah, siblah si karu nyoe teunang. Sipeue sagai tarekat jih. Hana payah istighfar. Hana payah na ie seubayang. Eh? Hana sapeue hana payah. Sidroe lé ie mantong mi, ben neudeungoe, nyoe hana neudeungoe ju sidroe neukira. Neucok aneuk asèe sineuk, nikah bak ulèe éh. Ka? Geutanyoe agam. Reuncana meukawen dua ka? Cok aneuk asèe sineuk, ikat bak ulèe éh. Meunyoe watèe neuéh deungon neuh, ikhieng-khieng aneuk asèe nyang ka beureh. Khing, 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 iron deungon groh laju. Sang-sang kon lé siton, sang ka sikubet, ka 3 ton ka si seumeuplah. Su sinso, groh lé. Di asèe nyang khing, khing, iron groh lé. Eh? 2 jeuem deungon sang 20 boh neugara trok lam deungon. Dok nan nyenyak bak neuéh. Ka deungon taéh lé teuka aneuk asèe. Deungon éh, meukawen teuh ureueng agam. Meunyoe hana bèk, meunyoe bagian sakét igoe sabe hase. Ipèp-pèp lé ureueng inong teuh. Ôn punyueng beuteubai. Cara meusulet beucarông. Ha, meunyoe keuneuk meukawen dua, meunyoe hana tiga dua, meurunoe bak seumulet lé. Pak, saboh semester payah kuliah meusulet. 7 buleuen. Ha? Saboh semester padum buleuen? 6 buleuen, 6 buleuen. Modal beulo. Geutanyoe peurumoh beuet. Bajèe barô nyan han keumah peuet boh tabloe, lapan. Lapan boh. Ho nyang tajak teutap peuet boh taba. Nyoe cit bak gata ilèe lôn puwoe. Cit tapiléh teuh nyang galak warna lé gata. Eh? Si, ni ureueng inong pun, nyang ureueng inong kan tasanjong. Eh? Beutapeuék-peuék ureueng inong. Geutanyoe hana payah peuék-peuék. Eh, ikhém lé ureueng inong teuh ta-eu watèe hai kabeh teuh nyoe senyum meurobek kantongku. Ha. Siapa ikhém aneuk inong sigoe ka? Hana meuho nyoe. Bèk geuyue bloe, geuyue teubiet kajak keunan u, apa? U ngon ré kan? Ka bloe terasi na jamé hana. Ka bloe boh-boh kulu, hana ipo-po dan nyang rupanya na aneuk dara beukhém. Senyummu merobek kantongku, hana sapeue na adik jok, Pak. Nyan keu ureueng agam. Ureueng inong paih tapujoe-pujoe. Nyoe cit keudroe nilai lôn puwoe. Ni sikalon teuh nyang galak luar na. Icok lé ureueng galak, cit keudroe bola. Ha? Ka, padahai jih keuteuleu. Nyan tajak bak nyang laén lom. Nyoe gohlom meutat lôn woe Jakarta, lôn jak uroe nyan lagoe. Hana lôn puwoe keudeh lé, cit keudroe nilai. Ka mandum galak. Hah? Nyoe keudroe nilai. Teuma modal beuleu han sép peuet boh. Sabab ho nyang tajak beupeuet boh, ho nyang tajak beupeuet boh. Lagèe nyan lanjut, meuhana abée. Geutanyoe sakét igoe sidroe untuk, mana jeuet meukawen dua. Bagah beureugen nyoe. Hah? BRG beureugen. Nyan kon, nyan cara. Geutanyoe ureueng inong mi meutuwah, saba. Bèk kheun-kheun, hana ku Quran, murtad tu. Bèk kheun-kheun, gusuk dalam tu. Yuhibbunahum kahubbillah walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Hah? Amai alam nasyrah. Ya, ya kalau peurunoe doa peungaséh. Ilôn dan ijazah lé almarhum Abu Sulimum nyan. Amai doa peungaséh. Dan lebu doa peungaséh. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladzi anqadha dhahrak. Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ya, bak farghab nyan, nyan sinan makrifah dan isyarah. Neubi Allah linto lôn beugalak sabe-sabe keu lôn. Neubi Allah sineng jih beugalak keu lôn. Insya Allah galak. Tapi dia muka beuteusenyum-senyum. Nyoe beugalak, dia tahu jih tabli, tadong teunumpang, paléng galak. Lagèe aneuk miet bunoe di Rajah Sawan, bayeue teungku nyan janggôt geumabrak, aneuk mata geuteuhing. Igoe ka lhèe buleuen hana geuseukat-seukat. Antai geucom keunong misai pih lagèe seukat kawan, pane na galak aneuk miet keu tanyoe. Beubeureh cit geutanyoe ureueng agam beugleh. Hah? Nyoe tapeugah ho nyang ku-eu, hai eu watèe. Kan hai eu, antai eu lôn lagèe eu punggung moto, ya, icatok. Nyan jiamai. Nyan neuteurimong ijazah nyan ka? Ha? Kiban? Nyan jeuet. Alam Nasyrah. Tujoh goe trok. Amai phon. Tujoh goe lheueh asa, lheueh seumayang asa. Han jeuet watèe laén lheueh seumayang asa. Tujoh goe meuturot-turot. Tujoh goe asa. Alam nasyrah laka sadrak wa wada', fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Faham? Nyan inan isyarah. Eh? Ha. Amai. Nyang adék-adék nyang ubit bak ilèe. Nyoe keuh nyang ka rayeuk-rayeuk, leubeh-leubeh tanyoe nyang agam-agam pih ka jeuet keu bujang lapu. Ho nyang tadi, hai mat kawé. Icom bèk kawé ka, ibèk bak mata kawé tanyoe lengkot isé ju. Meudah-dah na rupanya ngon tukoe u meukuman mata kawé. Ho nyang talakèe hai tem. Kon hai tem, bidéo payah talôh droe, di agam-agam sigoe-goe lôh droe, bèk lôh droe, sigoe-goe lôh droe bak ceureumen, bèk bak panyang seurungkeng talôh droe. Meutalôh droe bak panyang seurungkeng, hana teupeujeuet nyoe teumbon. Bak talôh droe bak panyang seurungkeng, bibi teuh, ubé-bé goe tungkat lông raya. Awak nyoe hana ituri panyang seurungkeng kah? Raya panyang keunoe talôh droe bak panyang seurungkeng, sidroe lôh bak kaca. Talôh droe dikiban. Ini bak tamita keurita raya ureueng inong beulusong pipi, beugigoe sare, beulagèe aneuk seukée, meuato. Ini gigoe tikengkeung. Lagèe Honda Yamaha, goe, meuigoe tret. Talakèe gob beukulét putéh kuneng ureueng, ha? Idong beumancong, ha? Dumpeue beupah. Beudua blaih pah geutanyoe peurumoh. Geutanyoe bèk lé dua blaih pah meutendangan pojok kon. Geutanyoe bak gon jih beutamong bola lam gon nyoe pane na. Bèk mita dara barô, nyoe sineuk batèe cin 15 macam gasien. Pane na kasih batèe cit 15 macam. Paléng dua macam. Nyoe keu ubat, nyoe anti bisa. Nyoe anti racun. Hana meurumpok batèe cit lagèe nyan tanyoe. Nyoe peurumoh geutanyoe beumalem, beukaya, beuaneuk inong saboh, beulahé malam Jumat buleuen puasa, beulahé jih keu Baitullah. Nyan paih taba bak dokto, tayue ngon putra. USG utak, lé cikalon pun na utak, pun na dalam nyang ka dempet putra. Pane ureueng inong 15 thon beukatamat seumeubeuet mahli. Hana. Beujuara sa jih dari glah sa sampai glah tujoh. Inong kok juara trek sampai. Bèk brat-brat that. Nikmat di donya nyoe warna beda-beda, rasa sama. Kueh lapéh, kuneng, putéh, mirah, sama. Nikmat di akhirat, laén lom jih. Saboh warna, rasa beda-beda. Nyoe beumeunoe, geutanyoe agam pih linto lôn beuganteng, beunyoe beujih. Hana mampu urusan nyan. Eh? Teuh-teuh nyang neubi lé Allah meukawén laju. Dak bèk tanyong-tanyong, geutanyoe meunyoe na aneuk dara, di, na ureueng jak lakèe meukawén, bèk na tanyong, ka jeuet meukawén ngon aneuk lôn, droen peubuet. Peubuet. Nyan ureueng bangai jak tanyong bak calon meulintèe keu peubuet. Ka jeuet lôn bi, teuma droen peubuet. Hana teupeubuet. Peue tatanyong nyan bak meulintèe tadi? Nyan tanda bangai that. Ka jeuet lôn peukawén ngon aneuk lôn, peubuet lôn. Oh, ayah tuan bangai. Ma tuan bangai. Hai buet lagèe buet droen, ka sikureueng syarat, jih ka nyan cit. Aneuk lôn ka sikureueng, teuma aneuk droen ka meunan sikureueng, cit nyang keubuet ju ilèe. Itanyoe beuanggota dewan jih, anggota DPR. Jalak bukan anggota dewan, jak anggota hewan singoh nyang piôh tu. Hah? Beutoke hajat, tapi baru toke sabu-sabu. Hah? Bèk taharab that keu buet gob, Teungku. Meunyoe neutanyong bak lôn, hai Teungku meutuwah, hai nyak meutuwah ka talakèe aneuk lôn. Kamoe memang ureueng gasien-gasien. Hah? Tapi kamoe peugah aju, ilôn aneuk lôn itôb aurat, aneuk lôn hana preh seumayang, bèk tacok gata singoh. Ka hana lé itôb aurat. Ataupun bila peureulèe, tacikheun doa seumayang sigoe ikeue lôn. Bèk ban eu droen ijak bajèe peuet boh kèh. Hah? Pakai ceruban lagèe lôn meuseue ka. Ka keunong kacamata, Quran bak jaroe, neupike droen, "Alhamdulillah, waliullah, waliullah, waliullah." Aulia tujoh. Pane aulia tujoh, burông tujoh nyan. Nyan jeuet tatanyong, gata na tamat labeue Quran? Padub goe na khatam Quran? Jeuet tabaca kitab lapan? Kadang kitab lapan han jeuet baca. Kitab Jawoe han jeuet baca, meutuléh daripada baca daripada. Pane hasé? Daripada dara padé. Hah? Maka hai seumiké dah. Hah? Kitab Jawoe nyoe hai ada kaya bon kah? Hana tuha po samé, ilôn umang lôn kitab Jawoe. Na nyang lôn beuet, lôn seumeubeuet sabilai. Hana lôn lé lôn. 2 minggu lôn pike keu nyan han lôn baca, hana lôn tanyong-tanyong. Dudoe hai lôn pike lôn, lôn tanyong bak almarhum Abon Tanyongan. Lheueh beuet, Abu Cut, nyoe hana lôn baca nyoe. Ka 2 minggu lôn pike putra nyoe. Gakidin, gaga, dian, dainon, macam lôn baca hana lôn teupeue. Eh? Dudoe gakidin, putra gakidin. Gakidin nyang keu ata bak nyan panyöt, nyang meuseue panyöt, panyöt jameun keunan, panyöt teumaga. Nyoe gaki, gakidin. Payah jijawoe nyan. Nyan Abon. Dipalukan ia akan dia. Ya? Maka mati ia. Maka beudosa ia, maka masuk neuraka ia. Di aneuk miet beuet pih hana tanyong jih. Meuseu na nyang carông. Abu, ia nyang peutama na saban ngon ia nyang keudua. Meunyoe hana geubeuet aram bacut ka keumah geuh. Bèk le that ka teumanyong ka simak laju. Binasa kaum awai gara-gara le teumanyong. Hoi tanyong. Dipalukan ia akan dia. Hah? Maka mati ia. Kayang kan? Maka mati ia. Maka beudosa ia. Maka masuk neuraka ia. Meunyoe na aneuk miet nyang carông beuet, ia nyang peutama na saban ngon ia nyang keudua, Abu. Meunyoe hana tabeuet aram bacut, teutap jawaban jih hai. Binasa kaum awai gara-gara le teumanyong. Hana adab geutanyoe, peue nyang neupeugah Teungku nyan deungoe. Ka roh nyan. Beujeuet lah meulintèe geutanyoe mi meutuah pulai ka hana jeuet kitab Arab, beujeuet kitab Jawoe. Beujeuet di. Beujeuet keu droen adék-adék lôn nyang inong-inong nyang gohlom meukawen, adék-adék lôn nyang agam nyang gohlom meukawen, mita jodoh. Geutanyoe ureueng agam nyoe peurumoh geutanyoe ibarat ie. Ie nyoe untuk peupuléh u. Watèe u tapajoh dungoe, u tapajoh pinsang bom. Nyan ngon ie puléh, tajép ie puléh u. Meunan cit droen ureueng inong, suami droen ibarat ie. Watèe u droen gara-gara neupajoh beulukat, neupajoh boh sukon, u neujép ie, puléh u. Bèk seumpat geutanyoe u ngon ie. Ban tajép ie meu-u treuk. Ka teuglak, oh. Kana lagèe bak Facebook na beureuka nyang beuet Quran ni. Tham lé seupôt. Nah? Meugeubi teuyeum mu, nah? Nah, nah, tu. Bèk seumpat geutanyoe u ngon ie. Peue teuma taneubi, peue teuma ubat untuk puléh u ngon ie. Hana lé ubat keucuali dong nyan, bam, tasoe bak lubong, bam, tapeuduek, bam, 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 baru, wah, ka glak. Peurumoh geutanyoe lagèe nyan. Maka bèk meuturi-turi bak Facebook. Meunyoe bak Facebook ada nyang itam pih putéh. Lôn tem janjan ka putéh. Meunyoe tameuturi bak Facebook ka lagèe salah cit keuneuk ureueng agam salah nyang mita dara barô. Hah? Deungon hito padé. Rupanya dara barô nyan cit hana aki siblah. Capi i. Pincang. Teuma teungoh top padé bak jingki padé na meuri teuma. Ka tapeujadeh ju tanyoe. Kiban ni droeneuh? Oh, mé luar biasa. Hana ka ureueng lusong pipi, ruméh ureueng. Cit ka meunan peugah lé Allah. Ka jadeh deh. Teungoh itop padé dalam meunan meuri aki paneuk siblah. Oh, lé, oh, men ka singét tanoh ko. Kon singét tanoh, hana mata geutanyoe singét awai. Jak, ayat tanyong laju. Bak yah hai. Ilong na ngon saboh glah. Saboh glah ngon lôn beuet. Lôn, rakan nyan Abi Joy, lhèe lôn. Jadi, gobnyan nyang paleng awai meukawen. Watèe geubalek u Mudi tanyong bukai droeneuh. Kiban cara droeneuh kan meukawen? Pam turi ngon droeneuh. Kiban cara soe seulangké? Hana seulangké. Kiban? Han lôn jak droe laju. Dara barô beuet bak dayah Muslimat. Bak dayah Muslimat. Gobnyan beuet bak dayah Mudi, Mesjid Raya. Kiban cara droeneuh soe seulangké? Hana seulangké. Kiban cit? Lôn jak droe laju rumoh. Kiban teuh trok rumoh? Hai geutanyoe gohlom meukawen, kon galak that tanyong-tanyong bah meukawen lah. Kiban man teuh trok rumoh? Hai trok rumoh ka lakèe meurumpok ngon mak ngon yah. Peureulèe lôn marit, lôn meuhaba siat ngon droeneuh. Peue na Teungku? Lôn reuncana lôn meukeuluwarga ngon aneuk droeneuh. Meunyoe na idhin bak droeneuh, meunyoe jeuet bak droeneuh. Oh, bak kamoe hana peue-peue. Eh, meunyoe that meunan, neutanyong bak droe. Teungku meuhaba aju ngon droe langsong. Geuhôi aneuk geuh. Geuminah aju gobnyan tinggai aneuk ngon calon linto. Ka lheueh lôn tanyong bak ayah ngon mak droe keuh. Lôn neuk meukawen ngon droe keuh. Bak gobnyan ka jeuet. Teuma tinggai bak droe keuh. Meunyoe jeuet ka jaweueb, meunyoe han jeuet pih ka jaweueb. Teuma ureueng inong pane jeuet jaweueb barangkaho ureueng inong keu malée. Iem, padahai as-sukutu ka yadullu ala ridha. Hana paham. Iem di dara barô gobnyan. Peue ka iem han ka jaweueb bak keuh. Nyang teukhém lôn ngon bijai, peue ka iem han ka jaweueb. Nyan pede cara meukawen lagée nyan, ka? Pede. Pede. Teuma inoe pane na lom masa nyan. Percaya dirilah. Ha, geutanyoe tajak laju. Oh, hai tem kegagalan keberhasilan yang tertunda. Gaya, ka lhée goe tajak, lhée droe ka tajak. Hai tem kegagalan keberhasilan yang tertunda. Tajak lom, ka tujoh ho lamaran, tetap kegagalan keberhasilan yang tertunda. Nyan ban seumangat. Himmatur rijal tasqutul jibal. Ya, nyan salah saboh tanda-tanda ureueng agam hana lôn droe. Tidak ngaca diri. Lagée nyan adék meutuah. Nyan lagée nyan. Hah? Lagée nyan, insya Allah, apabila dalam perkawinan nyoe pih, dalam rumoh tangga nyoe pih geutanyoe taikuti lagée Rasulullah bersama para istri, insya Allah keluarga rumoh tangga geutanyoe akan menjadi rumoh tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Sakinah, mawaddah, warahmah nyoe beusama, beusinkron. Insya Allah aman. Ha, tapi, bék meulanggar ngon aturan agama, ladôm meunoe hana karu-karu rumoh tangga nyan. Santeun mandua keuh. Buleuen puasa mandua hana puasa. Pane na karu teuma. Di peurumoh pih hana puasa kon karena halangan. Cit meunyoe ka buleuen puasa, nyan ka sakét lambung. Cit meunyoe ka tamong Ramadhan, cit ka sakét lambung, sang usus dari apui neuraka geupeugah. Meunyoe buleuen laén hana sakét. Oh, takheun mulod. Sie manok beujeuet baca. Sie iték beujeuet. Sie beulati beujeuet. Tumpuk sie jeuet. Hana nyang tajam-tajam bak nyan parang cangkôi. Nyan nyang kira tajam, sikin laén hana tajam. Tumpuk jeuet pajoh. Ban ka tamong Ramadhan, cit ka asam lambung. Ka sakét. Takalon di rumoh tangga nyan hana riôh-riôh goe. Tapike sakinah mawaddah warahmah santeut. 15 deungon 20. Sakinah mawaddah warahmah nyang maksud lam agama kon lagée nyan. Kon lagée nyan. Rumoh tangga yang menjalankan ajaran-ajaran agama. Nyan hana karu-karu lom. Teuma na ureueng inong karu mupép-pép. Biasa ureueng inong nyang mupép-pép buet lancar. Mupép-pép, mupép-pép, tapi gleh trok bak umpung manok gleh. Gleh aju lumpur, WC, WC gleh. Teuma ureueng sagai mupép-pép. Lakoe ka trok u Sigli, dia mantong pép-pép. Geupike mantong sinan. Hah? Mantong sinan. Kiban peugah su gobnyan pih rayeuk bacut, sonda gobnyan pih rayeuk. Pane na su, pane na deuh geudeungoe. Sabab su droe rayeuk. Meuseu malam pih nyoe, rot lheueh pindah Honda Yamaha, rot noe pindah Honda Yamaha. Su sama-sama rayeuk, rot lheueh hana lampu, rot noe hana lampu, pane na lampu na gob. Thum upak, oh na lawan gob. Biasa ureueng inong nyang pép-pép lagée nyan buet bèrèh. Hana meukeuluthu. Teuma lagée radio kontak hana lôn-lôn. Kiban beugöt, ada bak meuria, bak meuria musém angén, prep, prep, prep. Saba. Saba. Ada na jamé han malée tu. Antai tegun bu mangat. Eh, lumpu bèrèh. Sipu sagai pép-pép. Berarti ruang makan beujeuôh ngon lapu. Nyan beuna musik-musik. Beuna seulaweuet-seulaweuet, ada pép-pép hana deungoe, jamé ka geudeungoe seulaweuet keudroe ka. Seulaweuet keudroe. Nyoe tamita nyoe keu gob hana ikheun teupeu, seungab keudroe, hana teupeu pih nyoe. Eh? Ta ija kuto sinan sampai manok cuco. Ya, manok cuco jamok sinan. Hana teupeu. Aneuk droe pih imanoe siminggu sigoe ipreh ujeuen. Hana sapeue, hana ikheun sapeue. Tuntutan nyoe, tuntutan jéh hana. Hana yue bloe nyoe, hana yue bloe jéh. Meuturi pih tan, peue yue bloe. Ha, tapo mutasi pih, tapeugah meuh, jeuet cit jih. Nyang keu gura cit. Jadi, ikuti cara Rasulullah. Ikuti Rasulullah, jadikan Rasulullah nyoe sebagai idola dalam semua aspek kehidupan. Nyan adik-adik lôn. Lôn rasa nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Beuneuingat-ingat hadis nyang lôn baca bunoe saboh, hana le pih hadis nyan sagai. Lôn kon maksud lôn, lôn peugah hana gét hafai Quran, bék salah. Nyan bék salah muphom. Lôn kon ureuëng anti hafai Quran. Malah aneuk lôn ideh Temboro inoe beuet aneuk nyang tuha. Ha? Bak teumpat jamaah tabligh. Ha, lôn yue hafai Quran. Na aneuk didik lôn na nam droe. Aneuk yatim nyang na bak lôn, lôn kirém keudeh bak teumpat jamaah tabligh nyan kareuna beuet lagée geutanyoe. Lagée geutanyoe aju lumpu. Kon Wahabi. Teuma awaknyan jak anté na khurut cit awaknyan teuk lam meuseujid. Ya pakat ureuëng seumayang berjamaah. Ha, lheueh hafai Quran. Isideh pih tarekat lagée geutanyoe cit Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah. Di Tamboro nyan barô geubi sulok meunyoe ka tamat beuet nyan na. Saban lagée kaluet bak almarhum Abu Seulimum awai. I Seulimum barô neubi kaluet tamong kaluet lé Abu Seulimum beuka tamat Ianah. Nyoe hana tamat Ianah jeuet. Ilôn kon ureuëng anti hafai Quran. Ha? Dan geutanyoe pih tasadari rugoe droe teuh hanjeuet tahafai Quran. Ha? Nyang maksud lôn, bék roh neujok aneuk bak teumpat-teumpat nyang hafai Quran nyang model nyoe ujong teuh. Ban jih ka jeuet hafai Quran ka sesat gob, droe-droe nyan teuk sesat. Sebab na ureuëng salah jok aneuk, lôn baca saboh buku, di Timur Tengah. Geujak jok aneuk geuh u Madinah. Sidroe Madinah, sidroe Mekah. Geupeugah khanuri mulod. Iwoe aneuk. Hidangan ka siap mandum. Ieu jamé ka trok. Iplè minyeuk bensin. Minyeuk bensin, minyeuk solar iplè lam hidangan. Itunyok lam mata yah. Droen kafé bid'ah, isi neuraka. Peugah-peugah mulod nyoe hana masa Nabi. Salah jok pendidikan. Salah jok pendidikan. Ha. Ban-ban nyoe. Lôn jak bak Walid Muhiban, mungkin ureuëng nyoe turi Walid Muhiban. Walid Muhiban, Banda Aceh. Jadi, ureuëng meukawen, lôn pajoh bu likot. Teutangga Walid Muhiban. Meuceukat-ceukat keu Wahabi. Iga nyan mantan kepala kabak bak Dinas Pendidikan. Masa Pak Syam jameun. Na aneuk geuh. Phon geujok u dayah. Watée SMP, SMA dayah. Dudoe geujok bak IPDN. Sikula nyang jeuet keu camat pun sikula, IPDN. Meuceukat-ceukat keu Wahabi. Ikheun lé aneuk geuh nyan, "Ayah, bak sikula lôn kok parah geuh. Meunyoe trok ustaz-ustaz lagée geutanyoe nyang ceuramah, itôb punyueng. Iculok jaroe lam punyueng. Ineuk teubiet bak musala nyan, bak meuseujid hana jiteubiet, sabab na dosen. Tapi nyan, iculok jaroe lam punyueng. Pakon? Ipeugah lé gurée, meunyoe jeuet kaplueng, kaplueng. Ahli bid'ah bék kadeungoe. Geutanyoe nyoe inggap ahli bid'ah. Meunyoe hanjeuet kaplueng, kaculok jaroe lam punyueng bék kadeungoe awaknyan peugah. Nyan bahaya mi. Bahaya. Bék aneuk droeneuh, geutanyoe ta apa? Peureulée beuna ureuëng Samadiyah bak kubu teuh. Eh? Beuna ureuëng beuet bak kubu teuh, beuna ureuëng kirém doa keu geutanyoe, aneuk teuh meudoa geutanyoe. Meunyoe salah pendidikan tajak jok, geutanyoe teupeungaruh karena hafai Quran, beutôi. Neutanyong lé Rasulullah bak sahabat, "Hai sahabat lôn, na neuteuroe soe keuluwarga Allah di donya nyoe?" Hah? Soe keuluwarga Allah? "Hana, ya Rasulullah." Neujaweueb lé Rasulullah, "Ahlullah fil ardi," keuluwarga Allah lam bumoe nyoe adalah ureuëng hafai Quran. Tapi dak salah lagée lôn peugah bunoe. Na nyang model hafai Quran nyan syirahul khalqi. Tanda awaknyan kana. Hana meunan-meunan peugah Rasulullah, tanda-tanda awaknyan simahum at-tahliq. Tahliq boh botak. Nyang keujeuet neu awaknyan jareueng nyang na ôk. Kon duroh, ilong botak ka duroh ilong. Duroh. Nyoe kon ikrut. Ikrut. Ilong hana siôk. Ka duroh. Hah? Brat that seumike duroh. Hah? Kon gara-gara le manoe junub kon. Nyoe awaknyan ka nyan, tahliq sipeubotak droe. Nyan bèk jeuet keu fitnah keu lôn dulu. Sang-sang ho nyang jak ilong, ya anti hafai Quran. Bèk dipeungaruh droe. Ha. Boh dua. Kasih nyoe bah. Oh, kai deungoe sa neupeumah nyoe, kai deungoe sa mai lôn lagèe neumeuceukat bunoe lé Abon. Aneuk yatim. Beurangkalu droe jeuet. Biaya pendidikan free, paléng neukirém jajan lagèe bacut-bacut lé droeneuh. Nyan pih hana peureulèe sabe-sabe, sebab jih ka na jak bak khanduri kah. Ha. Jak bak khanduri deh. Ilong toe tinggai lingkungan dayah lôn toe ngon ureueng Muhammadiyah. Nyang meukhanduri keu aneuk yatim awak Muhammadiyah. Awak nyang Muhammadiyah meunyoe kon keu aneuk yatim hampa. Lagèe ureueng tanyoe pih meunyoe kon keu teungku hampa. Hana masalah jih tanyan. Bèk karu-karu ngon Muhammadiyah, peue karu. Nyang karu ngon Wahabi. Eh? Hai peue karu. Hai kon karu meudeh, tapeuteupat awaknyan. Karena awaknyan jungkat keueng deuh tanyoe. Teuma peue nyang pakat, beurangkaban jeuet. Hah? Akibat nyang ka ilakèe, kalam tam lagi mujab, wajéb nasab, kemudian ilang. Kalam munfi lagi nakeh, jok beuhabéh hamé deuh, hamé teuka. Hamé teuka putra ilakèe, rafa, marfu, dah rafa. Majrur, eh? Tajar. Majruran kon baris di bawah, berarti ngon tapak. Baris di atas, berarti ngon paleuet. Peue masalah teuma? Peue masalah teuma? Hana. Ulama kan beugöt-göt sabe-sabe Islam, hai sigöt. Hana göt sabe-sabe Islam tu. Teuma binatang nyan hana göt keu kamoe, keu geutanyoe, keu nyoe. Kon awai geutanyoe. Meuseu jak peugah ureueng sulok syirik. Jak peugah beuet bak kubu syirik. Jak peugah beuet bak kubu nyan, ha, proyek teungku. Nyan putra makai lakèe. Nyan ka kaya pugoe limong teungeut. Pat man ka proyek. Hai 3 minggu 12 juta, meunyan pidit. 24 jeuem geubeuet. Hana pre-pre beuet. Kan bèk geuteupeue, meunyoe meunan ka beuet kah. Kan bèk teupeue, ka jeuet hana teupeue, ka jak kah ka tem. Kai kamoe leutak keudan, kaya lé ma ka jak lé. Lhèe goe peubuet ka peugah nyoe, ka peugah le kegiatan-kegiatan ma keu meunatang. Nyoe ka hana mangat lé haba ka jula malam. Kaya? Sabab ka lôn tanyong bak Teungku Faisal. Iga nyan setuju jeuet beuet bak kubu. Faisal, Faisal. Jeuet. Hai Teungku Abang, kon nyan masalah. Beuet bak kubu, jeuet bak droe, jeuet bak lôn, teuma bèk teupeue. Ka jeuet bèk teupeue, geubeuet lé, ibeuet lé cucoe. Inoe ma geutanyoe meuninggai, tayue tasandra Teungku Imum sinan siminggu bak jeurat yah geutanyoe, ma geutanyoe. Bèk tabi sapeue. Hanya kuah leumak nyan, khanduri kuah leumak ngon keumasén meulabok, meubalot ngon teupông tabi. Hana mungken. Kan beuikhlas geutanyoe. Hai mandum ikhlas. Ai kah ka meunyoe, i kah ka na nyang 3 juta gaji keuh hai Wahabi hai, na nyang 25, na nyang 20. Keupeue ka prak bak gob nyan? Ilong lôn peugah bak droeneuh, nama pruet ruhuem boh meugantung han barang keuhok patéh ureueng. Peugah haba. Eh? Ikhlas, ikhlas, ikhlas meunyoe le, meunyoe dim prong-prong. Lagèe ureueng peugah hakikat, hakikat cit. Keunan lagèe nyoe hakikat, kamoe ka meudong bak hakikat. Hakikat bu. Hakikat bu. Putra hakikat. Ha? Hakikat ék na geuntot. Hakikat parot, apa? Hakikat buluk, luka na parot. Ha? Putra hakikat. Karena ureuëng peugah-peugah hakikat, hakikat, hakikat. Nyan ureuëng nyang peugah-peugah hakikat ngundang sigoe. Meusapeue bèk neubi. Bèk nyang toe-toe ngundang, nyang jiôh-jiôh. Teuh geujak keunoe kira-kira beuna 14 jeuem. Murabbi dat jak bak kamoe, murabbi ijazah bacut. Pageue tuboh. Nyoe balong na pageue tuboh. Neujak ureuëng-ureuëng nyang tabloe kawan. Trok-trok keunoe meusapeue bèk neubi teuwoe, neutanyong, geujak lom keu. Sineutreuk deh. Nyan ka lheueh geupeugah lé almarhum Abon Jala nyoe. Abon Jala abang Walid Marzuki Jeunieb. Nan deungoe-deungoe. Jadi na teungku, Abon Jala aneuk keumuen Abon Samalanga. Aneuk kak na Abon. Na teungku ustaz. Os, os. Ha. Qul huwallahu ahad nyan kon untuk mita péng. La ilaha illallah nyan kon untuk mita péng, kheun keu nyoe daya. Hai geutanyoe la qul huwallahu ahad meuratéb. Untuk kan sedekah, anti nujoh kan sedekah. Hai kan lam cipé geuboh jameun na pingan, lam pingan geuboh péng jameun lé ureuëng, teungku imum bukan bagi ya. Ha, dari keunan geuboh ié babah lé, keunan tak keucok péng. 5.000 sapo na pingan na inoe. Nyan teumasok ureuëng inong bak dapu 5.000 sapo. Jadi kheun teungku nyan, la ilaha illallah kon untuk mita péng. Meunyoe geudakwah beu-ikhlas. Nyan kan ka meugeulhö geutanyoe, nyan ka meugeuti geutanyoe. Meugeumeubeuet lé Abon Jala, Allahumma firlah, Allahumma firlahu. Meubeuet lé Abon Jala. Ustaz, nyoe na ipeugah mulod lé awak nyoe. Teuma hana khanduri meudeh ceuramah. Meunyoe jeuet ustaz langkah jak bi naseuhat keu ureuëng nyoe. Teuma ék jeuet geuteurimong lôn ijini jeuet. Ka geuteurimong Muhammadiyah ijini, geuteurimong ureuëng Muhammadiyah na buku. Ban geujak geuh nyan. Abon Jala ka lheueh gato bak aneuk muda. Ka gato ju soe nyang peuleueng panyöt seurungkeng. Ka? Pokok jih ka na atu ju. Bang, assalamualaikum, ini tu na keuh ulôn tuan ulama Muhammadiyah. Geupeuturi roh ka ju, ipike bibi ka jeuet teurimong. Gobnyan gadôh geupeutabeue ureuëng beuet bak kubu, gadôh geupeugah la ilaha illallah ngon mita péng teungku. Kulhu nyan ngon mita péng teungku. Ka geupeudato ju kah? Na lheueh penghormatan puji syukur kah? Yang terhormat kah? Lheueh peugah na keu lôn nyoe ulama Muhammadiyah. Ha? Tiroro juga dah ureuëng. Tiroro gadoh. Banyak tungking, na nyang le laju. Ka keugeutreun laju nyan. Treun intan, aneuk muda panitia intan, teumasok Abon. Punya lah intan, peu'i moto. Ka keu ustaz, terima kasih beureuk that. Ateueh kehadiran ustaz, ka lheueh ustaz bi penerangan keu kamoe. Eh? Ka lheueh ustaz bi penerangan kamoe, teuma lagée ustaz peugah-peugah. Tabak agama nyoe beu-ikhlas bék mita péng. Eh? Ha, terima kasih. Hana ijok meukungkong moto pih. Poh deungon sa peuék ju nyan bak terminal inoe nyan. Jameun pane kon keudè, keudè ubeut-ubeut nyan. Hinan ju teuh moto. Beurangkat ju, woe ju. Hana mubacut pih. Sama-sama anggota DPR. Abon Jala pih anggota DPR jih. Piléh mandua keu piléh. Meurumpok, lusa ka meurumpok. Ha, ata malam Ahad. Uroe Senin ka meurumpok. Ka that beulagée kée Teungku Jala. Putra, putra bangko moto jak kubayeue keudroe, keu nyang woe kupike bayeue lé woe, rupanya woe-woe payah kubayeue keudroe. Hai ka ustaz peugah tabak agama beu-ikhlas. Beu-ikhlas. Tapi 'oh dudoe Al-Mukarram nyoe, almarhum nyoe mubah lagée geutanyoe. Dudoe ka Jakarta lagée ureuëng tu ka jeuet. Dumpeue ju ka jeuet. Nyang keu beurangkaho jih, bék beurangkaho jih bak peugah-peugah beu. Sigoe gob payah lagée nyan tapeugah. Cuma awak Muhammadiyah nyoe walaupun hana ladôm setuju mulod, ladôm hana. Hana jak peukafé geutanyoe. Awak Muhammadiyah nyoe maka lôn peugah bék neucok masalah Muhammadiyah, bék meukaru. Eh? Awak nyoe hana Samadiyah bak rumoh mak. Tapi geutanyoe Samadiyah hana kira kafé. Di Wahabi geutanyoe Samadiyah kafé. Nyoe hék tapiké. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan kafé arti jih. Padahai la ilaha illallah, hana Tuhan kecuali Allah. Pane kafé? Tapi bak Wahabi watée meuninggai ureuëng chik deh, na bak rumoh nyan la ilaha illallah, la ilaha illallah, kafé. Nyang keujeuet han puléh-puléh beureugai lôn binatang nyan. Pih han tupai, peue lé itu beungéh geutanyoe, peue na lakée aneuk jih hana ibi, ikai dak pré jeulamé han kudai ngon nyan. Oh, lagak ai. Lagak ente jép ié sang-sang di taeu lalu kueng. Dub nan putéh. Eh? Lagak idong mancong, mata lagée mata awak lam noe biru. Hai, adak bèe geunteut iwangi han kutem. Hana, kon nyan masalah ilong lôn. Kon nyan masalah. Lôn peugah bak lôn, kon nyan masalah beungéh lôn that keu Wahabi. Kon dendam lôn kon. Hana ilong, hana beungéh lôn keu Muhammadiyah. Awak nyoe nyang lôn ulang lom, bunoe ka lôn peugah kaseb, baru lom nyoe, kawan nyoe sampai poh 3 PA tapeugah lom. Bak meunyét-nyét that lah. Meunyoe kheun awak inoe nyinyir. Ahli bid'ah geutanyoe. Nyoe geutanyoe ahli bid'ah. Jih ahli sunnah. Ikah peue sunnah, peue sunan? Peue sunan? Yusabu ala fi'lih wa la yu'aqabu ala tarkih, peue sunan? Peue sunan kah? Peue sunan koh boh peue? Payah tanyong bak Wahabi, ikah ahli sunnah. Peue ahli sunnah, ahli sunnah sunat? Peue ahli sunnah wal jamaah? Ya, lôn sangkan ahli sunnah wal jamaah awak nyan teuh. Ahlu fitnah wa dalalah. Nyoe keu geutanyoe ahli bid'ah ikot. Nyoe keu pribadi lôn soe ikot. Tu Bulkaini kuburiyun. Kuburiyun arti jih ureuëng seumah kubu. Hai, ikei keuneuk seumah nyang bèk kuseumah kubu ma kah, peue masalah? Kubu. Sabab entah peugah cara Aswaja kan bak makam Syah Kuala. Ipike dah seumah hai. Maka kiban roh dan peucarông kiban cara ada peucarông. Busoe ren dah. Aneuk péh keu, peugah keu parang pih. Meunyoe tapéh ngon palée, kan palée jeuet keu parang. Busoe ren keu son mantong. Kiban aneuk peugah nyan? Kiban? Abéh mandum inoe, meunyoe kon keulompok awak nyoe mandum kafé. Mandum sesat. Asy'ari sesat. Dan ipeubloe-bloe nan ulama nunggu. Imam Syafi'i lé nyoe peugah. Syafi'i toh. Imam Syafi'i peugah hanjeuet khanduri bak ureuëng meuninggai. Keu Syafi'i toh, Syafi'i Ma'rif. Ka peugah Syafi'i toh. Syafi'i Muhammad bin Idris peue Syafi'i Ma'rif? Syafi'i Ma'rif ketua Muhammadiyah. Peubloe-peubloe nan nunggu, peubloe-peubloe nan, peubloe-peubloe nan ulama, ulama ini, ulama itu. Jadi Imam Asy'ari nyoe sesat menurut Wahabi. Meunyoe Asy'ari sesat, nyan para perawi-perawi hadis mandum, mandum sesat. Termasuk yang pertama sesat ilée geutanyoe Aceh. Sabab Islam itamong Nusantara nyoe, ya Aceh ilée, kon di Jawa. Meunyoe keuneuk peugét Islam Nusantara, bék budaya kah, bék o mandum. Islam Nusantara ya Aceh ilée. Nyoe o mandum pih hai seumiké nyoe, beu o mandum. Islam nyang itamong u Aceh nyoe Islam akidah Asy'ari. Berkembang dari Aceh trok u Jawa, trok u Mansaboh nyan, trok keudeh u Singapura, trok keudeh u Patani, Thailand. Berarti mandum ureuëng nyoe sesat. Nyoe geutanyoe cucoe-cucoe ureuëng sesat, geutanyoe sesat. Meunyoe geutanyoe sesat, awaknyan cit padub persen sagai. Siteungoh persen kadang. Kosong nuraka syeuruga singoh. Nyang peunoh lam nuraka mandum. Padub droe keuh sagai hai makhluk hai. Hana ithée kuntong. Ipeugah, meunyoe kamoe sesat, peue pasai Baitullah kamoe nyang kuasai. Ai, yoh gohlom Rasulullah jameun, eh? Patong-patong na sinan. Mampu ka beutôi awak seumah patong. Ka beutôi awak seumah patong, ka beutôi patong. Sigohlom Rasulullah bangkét, patong-patong na lam Ka'bah. Hanjeuet keu saboh dali bahwa uroe nyoe awak nyoe dikuasai Masjidil Haram nyan, beutôi awak nyan ka meunan. Nyan hai ayah meutuwah. Maka aneuk-aneuk yatim nyoe keuwajiban geutanyoe mandum, Teungku. Keuwajiban geutanyoe mandum bi peundidikan keu aneuk yatim. Nyoe hana icok lé gob singoh. Itamong gob irayu. Meuseu Wahabi ka, hai sai, nyoe bak droeneuh hai sai lakée, iteupeue droeneuh. Peue lom iteupeue ka lôn tamong lôn keunoe. Nyan ka droe jak langsong, ijok utusan treuk. Ngon daripada droeneuh, isom-som treuk na pondok keubeutulan ngon lôn. Eh? Gét that inan. Eh? Gét that hafai Quran, paséh basa Arab, basa Inggris, tu basa Keuraleueb jih. Dudoe kayan. Nyan maka beu selektif. Jadi, ci neuboh jaroe mi, nyang tabaca doa, bék panyang lé tu. Rhot lé kawak nyan lom. Hah? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولعمنا ولعماتنا ولأخوالنا ولأخواتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وزين أخلاقنا وحسن أعمالنا وحسن مقاصدنا وبلغ مرادنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية. اللهم اجعل معهدنا هذا دار المعارف، وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وقو مبانيها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا مجمعا للعلماء ومجمعا للأتقياء ومجمعا للصلحاء ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وقو مبانيها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا هذا دار المعارف وبيوتنا ومدرستنا مجمعا للعلماء ومجمعا للأتقياء ومجمعا للصلحاء ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وقو مبانيها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Nyoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan. Meunyoe na kata-kata nyang kureueng berkenan, lôn lakée meu'ah. Tiga treuk, sigohlom lôn bri saleuem, jaga aneuk, bék jeuet keu Wahabi. Jaga aneuk, bék jeuet keu Syiah. Aneuk geutanyoe sampai maté jih, teutap dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah Maturidiyah. Geutanyoe dayah beukompak. Alumni dayah beukompak. Yang pertama sesama alumni, yang kedua lintas alumni. Tabeuet beurangkapat jeuet, beurangkapeue dayah jeuet, yang penting beuakidah Ahlussunnah wal Jamaah. Meunoe mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.